Ассаламу алайкум. Марша догӀийла шу шадерш. Тахана вайн 21-гӀа май, 2026-гӀа шо ду. 18 сахьт 1 минот яьлла вайн Берлинера хенца. 29 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла. Ша вега а марша а вогӀийла шу, вежарий, йижарий. Тахана вай стрим нохчийн маттахь ю. Нохчийн маттахь. Тахана йолу стримин цӀе «Нохчийн мисси кхаа динехь барт бар» аьлла тиллина ас. Друзья, сегодня стрим на чеченском языке у нас. Поэтому присоединяйтесь, если хотите выучить чеченский язык. Да. Язык, на котором, как многие уважаемые люди уже начинают считать, говорили в Эдеме. Поэтому присоединяйтесь. Ша вега марша вогӀийла. Нохчийчохь волчу вуй, фашистский Руснехь волчу вуй, шайна кхерам буй, ниц ма делаш, вежарий, йижарий. Цундела яза ма деза хӀума а соьга, яржа ма е вай, ссылка дуй. КхидӀа болчара шайн кхин чӀогӀа уьш дацахь, аша яржийча, ссылка распространить йича, вайн массарна а пайда хир бу кхунах, Дала мукъалахь. Иштта хьал ду. Так, нохчийн мисси кхаа динехь барт бар аьлла. Селхана ас гӀаьскхи маттахь дийцинийра иза, тахана нохчийн маттахь дуьйцур ду иза. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Это Молдова, агрессор последующих. ХӀара цхьа накъост ваккхина ладогӀийта лаьара суна. ХӀара шуна вовшах хир вара. ХӀара Закаевн царна хуьлуш цхьа батӀа вара, Подоляк бохуш. Цхьа гӀаьскхи, цхьа гӀаьскхашан, гӀаьскхи лай ю-кх, дац, Украине Ӏедалехь гӀаьскхи лайш ю. Коррупционераш ю. И нах Ӏедалехь бацахьара, Украино толам баьккхина дуккха хир яра аьлла хета суна, Дела ша воцучунца хӀун хир дара. Но оха наха ахчанаш лечкъош хӀара советник главы офиса. То есть хӀинца хилла волу Ермак вуй, цуьнан советник хилла вара. Ермака, хӀинца ма хаъара, кхийла ийзош, кхийла чувала мегаш хьийзош и коррупци лачкъинарг 10 миллион долларов ду боху. Ну, дуьйцург лечкъинарш миллиардаш ду цигахь. Лечкъинарш миллиардами ахча ду, просто пока арби гучудаьлла дац. А дуьйцург чӀогӀа интересный ситуаци ю. Вай темана, вай цхьа тӀедогӀур ду. Оцу ситуацехь Ермако, Андрей Ермако, ша цхьа балха хьаоьцуш, цхьа любой цхьа яккхий решенеш еш хенахь, хӀун яра, Лена яра я Оля, фэншуй аьлла дӀаяздина телефон тӀехь ю. Фэншуй я ца хуучарна. Боху ас хьал цхьа по звёздам, иштта цхьа по кофейной гуще бохуш, цхьа хӀумаш ду-кх гадалкаш леладеш. И хӀумаш ду-кх цара леладеш. Вот иштта цуьнга телефон тухуш, хӀара министр балха хӀотто мегий ас. А министрийн цӀе йоккхуш ца хилла цо, церан шарш дӀадохьуьйтуш хилла. А шарш дӀадохьуьйтуш хенахь, вукхунна уже мила ву хаьа иза. ЦӀе йоккхуш яц, просто шарш дӀадохьуьйту, тӀаккха цо государственный цхьа зен ма дац и деш дерг. Просто шена йовзуш йолу цхьаьнниг, и гадалка юй, цуьнга оцу год рождения, месяц, день дӀайохьуьйтуш хилла Ермак. Вайн дукха хӀумаш гучудевр ду шуна. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, шайга жоьпе озийна ю, дац. ГӀаьскхи лайш дац. Коррупционерший, гӀаьскхаший лайший ю ваш, дац. ТӀаккха, ну, хьанна хӀума моьттинца, ну, чӀогӀа хӀинца, ну, просто цхьа дурачок ву-кх, дуй, гадалка хилийла верг. Ну, хуьлу цхьацца верг дурачок, хӀун дийр ду вай, дац. Но цигахь къорги хӀума ду цигахь. Оцу йоӀа, оцу гадалки, цхьа юкъ цигахь. Цуьнан да россиянин ву, Россия Ӏаш ву. Хьан хетарехь, и почтовый ящик ю иза. Почтовый ящик волу иштта сагах. ФСБ, ну, информаци цуьнга дӀало, Ермакко дӀа а тухий, хӀара балха дӀаэца меги олий, год рождения дӀайоуьйту. ТӀаккха ФСБ-на хаьа мила ву дӀаэца везаш верг. Иштта хьаоьцуш, балха хьаоьцу. То есть коррупци йо аьлла расследование, и хьал и шпионаж, и измена Родины, и хӀумаш, особенно гондахь шайга церан агентура хилча, лаьций гучубахий хала ду. Иштта связист ю и цуьнан. Как будто волчунах гадалка йолуш санна. ХӀара Подоляк бохуш йолу, оскорблять ван ца лаьа суна, дац, 2 копек хӀума кхосса, флюгер юкъа дац, ши флюгер иштта, могӀа баьлча агӀо хуьлуш йолу, цхьа шен ахча делча агӀо лелаш, цхьа хӀуттут юкъара дац. ТӀаккха хӀара Закаев воккха доттагӀа ву, Закаев хӀара вац, хӀара просто пропагандист ву. ХӀинца и Freedom бохуш долу каналаш дойзу шуна? Постоянно Чечня, освобождение, победа бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, цхьа Freedom канал ду-кх дуй? Окхара лелош ду иза. ХӀорш бу хӀара Подоляк бохуш волу хӀара, шнурок ву хӀара лелош верг. ХӀара боьхачарех преступник ву хӀара. Вай нохчийн къоман дуьхьал преступник ву хӀара, в первую очередь Украинин къоман дуьхьал преступник ву хӀара. ХӀара Верховный Радано 2022-чу шарахь Нохчийчоь оккупированный ю, нохчашна тӀехь йина геноцид ю аьлла лаьтташехьа, окху Мундано до къамеле ладугӀалаш. ХӀара Закаевн доттагӀа ву, хӀара Закаевн куьг лаьцна, Закаевна информаци луш, Муса Ламаев бохуш ю-кх цхьа болтун эцчу охьахиъна Ӏаш, шена йиттина цхьа хьийзина ша аьлла, хьийзина хиг хир ву иза, хьийза вай камера тӀе а воккхий, на крючок оьций. Юха цхьа гӀо деш, цхьа вала а волий, дац, как будто гӀо деш волуш санна, цхьа чӀогӀа дог лаш, сагатдеш, туда-сюда олий, вала а волий, и в итоге хӀара жалобаш кхаьрда чу ечу, окху TikTok чохь ца вуьту дац. Иштта эцу Freedom канал тӀехь лелаш хӀара Подоляк бохуш верг ву. Окху Подоляко дуьйцург хьовсийша, Закаевц вуй, цхьа хӀун а динарг вуй, чӀогӀа принимать беш, Ичкери мукъа йоккхуш бохуш, къамелаш деш го-кх вайна, хезий? Ламаевс дийнахь буьйсанна Кадыров вийна, Кадыровн кӀант велла, хӀун а дина, Ӏуьнкар веттан, бехк ма билла алар, цара дуьйцурш дуьйцу-кх уьш, бред дуьйцуш Ӏаш бу-кх уьш. Вай къомана пайда беш бац уьш. Имитация олу цунах, имитация, симулирование олу цунах, симулякрш бу уьш. Уьш боккъала а бац. Уьш боккъалнаша ца гайта, иштта юккъе хуьйцуш нах бу. Боккъалнаш буй ца гайта, юккъе хуьйцуш иштта нах бу уьш. ТӀаккха уьш дуккха а говорящий головаш хилча, боккъала верг иза вой царна юкъехь. ХӀунда аьлча и бакъдерг эша ца ло цаьрга. Бакъдерг эша ца ло. ТӀаккха цу бакъдолчунна хӀинца вай цхьаъ дуьйцуш хилча, Ӏаяца дуьйцуш, кхечо дуьйцуш, и дуьйцушехь, цунна дуьхьал аргумент ялийна, шуна довзийта деза. Хьажал, и харц ву, оцу меттехь цо эшпаш буьйту, оцу меттехь цо нохчийн къоман дуьхьал хӀума до аьлла, дуьхьал къовсабала буьйлабелча, шу свидетельш долуша, цунах диспут, диалог хуьлу, спор хуьлу, къовсам хуьлу. И къовсам хилча, аша вывод йо, хӀара харц ду, хӀара нийса ду, хӀара суна мегаш ду, хӀара суна мегаш дац аьлла. Цундела къовса а ца луш уьш. Дуккха а иштта симулякрш создать йо, симулякр олу цунах. Имитация, симулирование патриотизма, там, защиты, туда-сюда олу. И тӀаккха боккъал долу голоса иза хезаш ца хуьлу. Потому что цунах маргинализация олу, маргинал во цунах, на мелкий-мелкий хьал, марганец юй, цуьнан санна на атомы разбить вай, ну, незаметный, неслышный, ну, неслышный хуьлу цунах, дац. И болх беш ву Закаев. Закаев Ӏедале гӀур волуш вац. ХӀинца и Ламаеви, цигахь бу-кх церан цхьа головаш, дац, хабарш юьйцуш. Уьш маргиналш, вайх маргиналш деш бу уьш. Они таким образом. Шайн задание ахча доккхуш бу уьш. Абсолютно нохчийн къомах, махках сийна цӀе яьлча бегӀийча нах бац уьш. Просто хаийта боху ситуация дуй, муха ю. И хӀунда леладо олий, цхьаццалчу ойла, хӀунда муха лелийр ду, даг тӀе буйна буьллуш, Дудаев бохуш, къамелаш муха дийр ду, бакъволуш ша теша ца хилча олий. Ца теша шуна, ца теша шуна, валлахӀи, биллахӀи, ца теша. ТӀаккха хӀинца Подоляко дуьйцуш ладугӀийша. дискуссию. Россия, безусловный агрессор, да, и агрессор 92-го года, это Молдова, агрессор последующих годов там, на внутренней территории по отношению этнических, по сути, сообществ, таких как Ичкерия, да, Дагестан или там Ингушетия. Агрессор. Вот, смотрите, Верховная Рада в 22-м году признала Чеченскую Республику Ичкерию оккупированной. Ойла елаш? ХӀара президенти советник офиса, главы офиса ву хӀара, окхо Чеченская Республика, Закаев верца вовшах а ветталуш, цхьа конференцеш еш, Ичкереш, вот, кхин хӀума дац, Закаеве кхо мел сий догуш ду шуна, вай Ичкерим, кхара мел сий догуш ду, ладогӀаш. Года. Это Молдова, агрессор последующих годов там, на внутренней территории по отношению этнических. Внутренних территорий по отношению этнических. То есть, вай гӀаскхаш ду боху, о газно, ца алох со, газ ю, кхин хӀума яц. Иди шу, хӀара хӀума ю боху, и санниг ю. Внутренний ю боху вай, Дагестанец, Ингушетец нисъеш ву хӀара. 25% къам дала а делла, оцу гӀаскхашна дуьхьал а хӀоьттина, хӀара дуьне свидетель долуш, хӀара мудакка пропагандист болх бина ю. Янукович яра едда хилла йолу Янукович, цхьа гӀаскхий агент. Цуьнан царна, цуьнан гондахь йиш лелаш нир ю хӀара Подоляк бохушиг. ХӀинца охьахиъна боху цо, вай велла волу 25% адам дӀахӀоьттина хӀокху лаьттана долу, динна къам дӀахӀоьттина лаьттана долу къам, и кхунна гина дац. ХӀара и къам хӀаллакдеш цу декъа хилла ву хӀара. Цундела шена ю Россия вадвизара, хӀинца Ермак чу ма йоьллинехьа, чу йоьллина араялийтина бакъдерг Ермак бохуш волу буьйху. Йодитаг хир ю-кх цара, йодита араяьлла-кх иза. Кхин цхьа причина яц. Зачем убить, ара хӀунда волийта? Чу ваьллина, чу валло вийш ма ву, вахка валлалц дац. ТӀом буьйцуш болуш коррупцийна, гадалкиг телефонаш то, министр муьлха дӀахӀотто мегар ду бохуш, хоьттуш лелла волу Ермакка, иза чу валла, вада, вадар иза, короче, скорее всего, вадита аравалита, ну, под залог ахча делла аравалита. ТӀаккха хӀара шнурок чу юллар йолуш, хӀара кхуьнан советник хилла, цу Ермакки советник хилла хӀара Подоляк. ХӀара Подолякка и санна коррупционер ю, и санна предатель Родины, изменщик Родины ву. Потому что цо до къамелаца гуш ду вайна. Цхьа жимма а цуьнан кийрахь шен Украинан сагатдеш бала цуьнан балахьарий, цо никогда даже просто багаца дашца вай аьлла хилча, цара эр да, цо эр дацара, что вай часть территории, внутренней территории ю. Когда кхера Верховный Рада ю шуна иза, да, закон дац иза, обязательно дац, цо аьлла, цо юридический нарушение яц цо ешиг, но этический, моральный ю цо еш йолу нарушение. Хьайн Верховный Рада ну и бохуш лаьтташехь, хӀан, этический, хӀун бахьана ду ахь баха? Закаевца охьахийший, цхьа хӀун а дина, ги Freedom канал тӀехь цхьа Ламаев бохуш йолу цхьа есуми, и уьш охьаховш бина, абсолютно пустой нах бу, вайна хьагойтуш берш. Вообще цхьа хӀума хир доцуш болу нах бу, хӀума хуьлуьйту ца хуьлуш бу, ахча доккхуш бу уьш. Бабки зарабатывают, хӀума деш бац. ХӀорш бу ашик. Окхо до къамел. ЧӀогӀа дог даьтта 92-го года. Это Молдова, агрессор последующих годов там, на внутренней территории по отношению этнических. Кхо Молдови тӀера долу да, тӀом Молдовехь булбеллар Советский Союз йоьнчара. Цига бос тӀом аьлча войнушка хилар цигахь. Цхьа жим тугӀар нах байар, но цхьа къаьда де близко дацар Украинехь хилчуна, я Нохчийчохь хилчуна. Ну, Нохчийчохь тӀом болийнарг Путин ву, Патрушев ву, Путин а ву. ХӀара кхунна тӀелеттарг, кхунна хӀума ца летта и, Украинан тӀелеттарг тоже Путин и Патрушев ву. Кхин цхьа жим кхуьнан кийрахь дог даларе, хӀара ши Украинан сагатдеш валаре, кху муха ала дезара? Кху эр дара, вайна тӀелетта хилла волу Путин, Патрушев дуьххьара шайн цӀенош лелгӀийтан, Нохчийчу тӀелетар независимость, Советский Союз юха а йоьхна, йина ма ю вай независимость. Цхьаммо придумать йина яц, просто так йина яц, юридически чётко шадерг сохранить деш, хьайна государство. Цара Украина яц боху, гӀаскхаш боху, Украина не государство боху цара. Победа яккхийтал гӀаскхашка, тӀаккха цара муха дуьйцу гур ду шуна, хӀинца просто дан хӀума дац церан. Украинский армино, да, пес йогӀина, бетах буй тоьхна, Ӏуьйкар хӀоттина гӀаскхи. Цундела иштта къамелаш до. Иштта бу хӀорш, хӀорш бу хӀорш. Флюгерш. по сути, сообществ, таких как Ичкерия, да, Дагестан или там Ингушетия. Агрессор последующих годов там, на внутренней территории по отношению этническим, по сути, сообществ, таких как Ичкерия, да, Сообщество. Государство яц вай. ХӀара болх бу Закаевс беш берг. ХӀара хӀокху нахе къамелаш дойтуш дац. Катарехь пачхьалкхан университетехь къамел деш волуш, цигахь Иштта хӀума ду, иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду. Так, дальше. Шаьвига марш вой. Вайн ма-хаъара, цхьаккха тоже хаам бан лаьа суна, селхана хилла, сомара хилла долуц преступлениех. Власти Калифорнии, гӀазкхийн маттахь дӀайоьшу аса. Власти Калифорнии называют охранника мечети героем после того, как он был убит при попытке остановить двух человек во время смертельного нападения в Сан-Диего. Полиция сообщает, что 51-летний Амин Абдулла сразу же узнал угрозу и обменялся перестрелкой с подозреваемыми возле исламского центра Сан-Диего. Оушенс герш диттан цара. Кхин къахкхина цо аьлла уьш, къахка а бина, байда до уьш. Выигрывая критическое время для детей внутри здания. Официальные лица утверждают, что в то время в мечети находилось почти 140 школьников. Полиция считает, что действия Абдуллы задержали и отвлекли нападавших достаточно долго, чтобы активизироваться режим безопасности. Два других человека, 78-летний Мансур Казиха и 57-летний Надир Авад, были также убиты после того, как они помогли выманить стрелков из районов, где укрывались дети. Шайна тӀе огонь привлечь еш, и дӀа а биган, и бераш къайладаьхна, неӀ дӀакъовла кхиар болуш, хӀума дина цара цигахь. Власти утверждают, что двое подозреваемых в возрасте 17-18 лет позже покончили с собой, покинув место преступления. Следователи считают, что нападавшие были радикализированы в сети и считают стрельбу преступлением на почве ненависти. Официальные лица утверждают, что на подозреваемых могли повлиять экстремистская идеология, распространявшая в социальных сетях в интернете. На эмоциональной пресс-конференции дочь Абдуллы описала своего отца как человека, который выступал против ненависти и глубоко заботился о защите других. Для многих американцев трагедия вызывает новые опасения. Иза гӀаскхаша леладеш ду аьлла хета суна. ГӀаскхаший, царна гӀо деш болу нах бу аьлла хета суна иза. Цара оцу интернет чухула, и вай бераш чӀогӀа лардан деза шуна, вежарий, йижарий, валлахӀи, валлахӀи, аса цхьа придумывать деш ма дац цара. ВаллахӀи, уже дуккха а нах яздеш, уже цу тӀехь болх беш, дукха нах ма бу шуна. Америкехь бу, кхуза Европехь бу. Уже и лела муха до кхетта. Воздействие олу цунах. Воздействие. Беран тӀе воздействие атта ло. Легко внушаемый. Вай Францехь кхузахь вийра цхьана нохчийчу кӀанто учитель. Оцу кӀантана воздействие йинийра. Цуьнан да хьа а эцна дӀа а виган, юха оцу гӀаскхаша гондахь болу оцу наха лелош бу Кадыров аьлла. Олу цара гӀаскхашна берш бу иштта, там не обязательно Кадыров, ФСБ, ГРУ, ну, лелош ду и хӀума. Психологаш бу царна тӀехь болх беш. Цара и гучу муха даьлла и шадерг, бераш дайара, иза церан хӀинца кхин дан хӀума доцуш, уггара а цхьа, уггара а боьханиг дан гӀерташ бу уьш. Масийтта терактах чекх ца яьлла церан. Уже адам шадерг ларлуш а ду, ткъа Дела ву кху дуьнен чохь, Делан къинхетамца Дала церан болх чекх ца болуьйту, болуьйтур бац. 25 августа 2025 года сохка бомба йилла вуьйцуш, ойла ейша, ФСБ сотрудник, полковник вала, подполковник вала, звание йолуш, Алексей Титов бохуш волу, жима газовый баллонах йо уьш. Ас адвокат болх беш а, тӀемалош ас защищать беш, ас дукха еш а церан иш, церан муха йо церан иш, уьш Ӏама а беш, еш ю. Иштта яийна, жима газовый баллонах яийна. Телефон, кнопочный, жима цхьа Nokia телефонаш хуьлу-кх. Оцу телефонаш царна подключить йо я, гистагӀа волий хьайн звонок йо а цига тӀаккха эккха иза. Иштта кечъеш тайп-тайпана ю, юха хьавеача хенахь, эксперт хьавеача хенахь, иккхина яьллачул тӀе хьавеача эксперт хьаьжча хенахь цигахь го цунна, ювар, самодельный юй, гексоген яц, цунна тротил дац, самодельный йина хьал селитрай, аммиачный селитрай, пудрай, иштта движение хи юха цара. ТӀаккха и цара юьлуш хенахь дӀахӀотта ма еза шен цхьана агӀо дӀанисъян еза, тӀетаӀийча эккхар йолу звонок, телефон дӀа ма тоьхна, и эккхар йолу сигнал цига кхочур, и эккхар йолу. Юьлуш моментехь иккхина, ший и куьг даьккхина, ший и ког баьккхина. Я цхьа ког, ши куьг даьккхина, я ши ког, цхьа куьг даьккхина. Скорее всего, ший и куьг даьккхина. Цо юха и охьаюьлуш, хьаяхаш, дӀагӀуш цхьана агӀо детонаци хилла цуьнан. Дера къахетам бу и хилла. Цига Лубянкехь ФСБ юххе здание ю, 50 метров. Некъ бу-кх цу юкъе бега, просто дорога. 50 метров йила, кхин расстояние яц цига. Оцу Лубянки чуьра чу а вахана цо. Центральный детский магазин кхана школе баха безаш бу-кх, 25 август ду, 1 сентября, через кӀира даьллачу хенахь и школе даха дезаш ду-кх бераш. Шайн гӀаьскхий бераш дойуш ву иза. И сен дойуш ду цо уьш гӀаьскхий бераш? Уьш дайанчул тӀаьхьа Миннесота, Миннеаполисе, Америке, церков чу эккха цхьаъ. Цо цу чохь масийтта саг вуй, масийтта бер а дуй. Биргал даг ца догӀу, массо а вийнарг. Но тоже цхьа нах кӀелхьарбовлуш, движение хуьлу, шаьшшинна туху иза а ле. Иштта смертникаш бу цара, иштта Ӏамабеш, кечбеш, легко внушаемый нах бу уьш. Шаьш хӀун леладо, мича кхочу а ца хууш дац. И хилларг а, Москва иккхинарг, и Алексей Титов вуй вайна хиъна, ФСБшник, ша иккхина дела. Миннеаполисе чу вахана динарг трансвестит, хьалца ЛГБТ бохуш верг цхьа накъост ву. ХӀинца окху школа, окху мусульманский, окху центр, исламский центр чу иккхинарг шиъ тоже иштта царех ву. Уьш психологически лоьрашца наблюденехь хуьлу и нах. Кхера кху Германехь бу психологаш. Психологаша, гӀаьскхи мотт буьйцуш волу психологаша чӀогӀа-чӀогӀа лардала дезаш цунна нохчий. ЧӀогӀа юххе ма виталаш, гӀаьскхи мотт буьйцуш волу нохчи и валахьа, армян валахьа, бен дӀа а вац шуна, гӀаьскхи мотт буьйцуш волу психолог вуй, и юххе вита мегаш вац шуна. Уьш цара дуккха а чухецна бу шуна, Ӏама а беш, кечбеш бу шуна цара уьш. Цара хӀуъа а внушить до, корта хьовза а бой, шайна хетарг хьадойту шуна, воздействие олу цунах. Цара хьоьга, хьуна воздействовать до, ну, цхьана психолого деш дац и, хьуна TikTok чохь цхьа суьрташ дуьхьал хӀуьттийта, Instagram чохь хьо чу вуьйлуш волу программа ю, цу чу, Facebook чу вала, хьуна иштта мер кӀел кхуьйсу и ю, и технологияш иштта. ТӀаккха хьуна и бакъ ду моьтту, цу тӀе вало хьан, ойла хьо тӀе йогӀу, хьоьга цара и де аьлча, ахь и дийр дац. Но хьо цу ойлан тӀе тӀевалавича, юха хьо велча, хьажал, герой хилар хьуна цунах, массара вийцар хьуна иза, хӀара хилар хьуна бохуш, особенно цхьа обиженный, цхьа миска нах бу, и наха цхьа шай, цхьа внимание ца тоьуш болу нах бу. Кхийрий, иштта воздействие йо цара царна. Цундела хӀинца иштта и нападение хӀинца школехь йина, тоже бераш дай хьовса. Цу хенахь Миннеаполисехь бераш дай а, Москва дай хьовса, хӀинца кхузахь дой, берашна йойтуш ю цара нападение. Точно вукхеран санна, оцу Миннеаполисехь герз диттинчеран санна, шайн герзан тӀехь яздина цхьа йозанаш дара церан. ХӀинца пока хьажа вац со биргал, хӀун ду подробно. Но тоже герз гира суна цаьргахь. Герзаш тӀехь яздина, и Миннеаполисехь и шаьшшинна герз а тоьхна велларг вуй, цуьнан санна яздина иза дара. Тоже украинский маттахь деш ду иза. 25 август 2025 Алексей Титов центральный детский магазин эккхийта гӀерташ хенахь Москва. Иза День независимости Украины ду. Украинчун тӀе тоттуш ду, иштта дина шуна цара вайх а террористаш. ХӀинца украинский националисташ буй, патриоташ, царех бан гӀерташ бу уьш. Убийца детей, цхьа боьха нах буй аьлла, иштта, царна юкъе провокаторш бойтуш. Тидам белларш, провокаторш бойтуш, иштта бех беш бу шуна. ЧӀогӀа йоккха система йоккха. Система кхета а веза, ларвала а веза. Кхета а веза, ларвала а веза. Вай цхьана метте юкъавузадайта ца деза. Вай юкъавузадан гӀерташ бу шуна. ХӀинца а бохуш бу шуна. Просто вай держаться дан деза. Иштта хӀума ду. Так, Шамиль, приветствую. Шайга маршо, Асланбек, ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Со нохчи, вежарий, тӀом Украина затяжной буй, ца готехь шайна украинцашца, Война по типу столетия оккупации Иберии. Жаль, что им со всех сторон нужны жертвы. Ва алейкум салам, шайга марша вогӀийла. Кхеташ-м бу хьуна украинцаша цхьацца берш дуй, цхьацца вай зӀенехь бу, связехь бу, цхьацца хӀумаш дийца а дуьйцу. Ну, пока йоккха цхьа каш ю кхара дац, цхьа гӀурт бу кхара. Дала дика чӀагӀо деш дойла кхара шадерг. ТӀаккха таханлера вай стрим ма йолу тема, цхьа жиммал эхьа яла лаьа суна вайн, вежарий. Так. Суна, нохчийн маттахь олуш, селхана гӀазкхийн маттахь аьлла ас, аса дуьххьара бохуш когаш боху оха истори юкъехь. Первые шаги оха гӀазкхийн маттахь аьлча. Цундела суна сразу бехкаш бохуш, хӀара важа бохуш, хӀара цунна ца хаий бохуш хӀума ма аьлла. Но ас олург аша хьовса а хьовсана, цу тӀехь аша цхьа къорге, шайн нийса дац аьлла шайн хетарг аша соьга яздой видео кӀелахь, комментарешкахь, хаза а хеташ, ас тӀелоцур ду шуна иза. Хьан делахь нийса вацара со аьлла. Цундела со цхьа хӀума довзийта гӀерта шу. Суна хьахетарехь, оха дуьнен чохь, Адам дуьнен чу валий, боху цхьацца болчара, не знаю, насколько достоверно. Адамаш даьхна кху дуьнен чохь. Адам дуьнен чу ваийтале. Оха вай планета Земля тӀехь кхин а къаьмнаш, цивилизацеш хилла. Уьш дӀайойла, юха Адам веана. Адам, Хьава даийтина Дала кху чу. Дине церан са, Адаман са, Хьава са ялсаманехь чу диллина ду царна. Вай кху дуьнен чохь дойла синош, а церан цу шиннан са ялсамане догӀуш ду. И нах а, и ши саг, и ши адам, Адамий, Хьавай, и шиъ а дуьххьара ши адам хила дезаш ду, вайна хьаюьйцуш йолу историца. ТӀаккха Адама глинах, поппарах вина ву. Иудаизмой, христианствой, исламой цхьатера боху иза. Цхьатера. Вай тахана Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар, ша болу пайхамарш вай къобалбеш бу, вай бусалбачу наха. ТӀаккха и цара даийтина долу вайна къамелаш, цара Делера цара дина долу даӀваташ, уьш шадерш а вай къобалдеш ду, вай бусалба далахь. Цундела бусалбачу наха деш ду иза. Цундела вайна, вай динах кхета, церан дин а довза деза вай. Потому что и шадерг а цхьа дин ду иза. Цхьа дин ду иза. Муьлхха а дешан саг шуьга и эр а ду. Да, исказить дина ду, да, цхьацца хӀумаш хийцина ду, цундела ваийтина ву керла пайхамар воуьйтуш. Делера салам хуьлда царна массарна, уьш цундела бохкуьйтуш хилла. ХӀунда аьлча цхьацца галдолуш хилла адам. И пайхамар волуш ца хилла, пайхамарийн тӀаьхьа богӀуш берш, уьш галбовлуш хилла. ТӀаккха дуьнен чохь Дуьнен чохь Дала дуьххьара ваийтинарг Адам ву. Цу Адама 10 чкъор хийцадаллалца, 10 чкъор хийцадаллалца, Нохь-пайхамаре тӀекхаччалца уьш баьхна. ЧӀогӀа дика а бехаш, хаза а бехаш баьхна уьш. Но Адама уже галдаьлла доладелла. Галдаьлла доладелла Адам. Всего массо а ша йолу хан хӀинца, хадисашкахь аьлла ду иза, посланники олуш а ду, пророки олуш а ду. Посланник бохург иза Делан элча бохург ду. Пайхамар бохург пророк бохург ду. Делан элча пророк ву. Ну, пророка, пайхамара, Делан элча ца хила йиш ю. Дийди шу? То есть, оцу Делан элчаний алсам хуьлуш ю полномочияш. ХӀунда аьлча цо керла хӀума дахь. Пайхамар ву, шен дег кхузахь, дег иза даржадар бен дац цуьннаг. Цо Делаца связь яц цуьнан напрямую. Цо, ну, цхьа веза саг ву иза, но он всё равно элча санна веза вац иза. ХӀунда аьлча вай динехьа самый известный цхьа хадис ду, Абу Зарра бохуш. Цо аьлла ду: «И спросил: о посланник Аллаха, сколько было пророков? Он ответил: 124 тысячи. Я спросил: а сколько из них посланников? Он ответил: 313 или 315». 315 посланник ву, элча. Иштта кхета-кх со цунах, элча боху, пайхамар боху, может, ас путать еш хила мега шуна терминаш. Терминаш, гӀазкхийн матте ца ала гӀерташ дуьйцу ас нохчийн матте. Посланник боху, элча боху ас, пророк боху, пайхамар боху ду. Ша волу элча пайхамар ву. Ну, ша волу пайхамар элча вац. Понятно. 124 тысячи хилла уьш, пайхамарш. 313 я 315 посланник хилла. Посланник. Дуьххьара волу посланника вай цхьаллин волу Адам ву. 25 цӀераш яьхна, шайн цӀераш царна хьахийна бу уьш. Адам, Идрис, Нух, Худ, Салих, ИбрахӀим, Лут, ИсмаӀал, Исхьакъ, Якъуб, Юсуф, Аюб, Шуяб, Муса, Моисей, Харун, Арон, Зулькифл, Дауд, Сулейман, Ильяс, Альяса, Юнус, Закария, Яхья, Ӏийса, Мухьаммад. Последнийнаг Мухьаммад ву, Делера салам хуьлда царна массарна. И Мухьаммадца шадерг объединить дан дезаш ду, шадерг дан дезаш, иштта план царна веана иза. ТӀаккха вай бусалба далахь, вай цунах ца теша йиш яц. Значит, иштта хир долуш ду, хӀинца хилаза далахь а. Коран подчеркивает, сура 16:36: «И для каждого народа, каждого народа мы отправили посланника». То есть посланники были ко всем народам и во всей эпохе. Но большинство имён неизвестны. Большинство имён неизвестны. Оцу посланникашха царна юкъахьа дуьххьара верг Адам ву. Оцу Адама хӀинца дийцарехь истори, со сенах кхета гӀерташ ву. Дино бохург, кхаа дино бохург. Иудаизм, христианство, ислам. И наукано бохург. Цунна царна кхета гӀерташ волуш ву со. Цундела сайн кхетам шуна бовзийта гӀерта со. Ас и сен бовзуьйтуш бу, вай муьлш ду вайна хиъначул тӀаьхьа, вай кху дуьнен чохь мисси хуур ду вайна. Вай хӀун некъ бу кху дуьнен чохь берг хуур ду вайна. Вай чӀогӀа лачкъийна истори ю хӀара. ХӀара истори, хӀара шайга гучуяьлча, и гучу ца яла йиш яц, и гуча а йийр ю. Гучу юьйлуш ю уже. И гучуяьллачул тӀаьхьа дукха хӀума хьаделлур ду. И хьаделладеллачул тӀаьхьа шадерг хийцалур ду. А вайна пока теоретически, гипотетически, логически иштта цхьацца кхета гӀерташ дохуш ду вай. Хотя дуккха доказательстваш ю. ХӀинца, например, Каспийский море бу иза, олу цунах озеро бу иза. Океан тӀе араболуш ца хилча, цунах озеро хуьлу. Океанца царна цуьнан связь ю, канал ду, и тӀаккха море олу цунах. И Каспийский озеро меттехьа, хьан хетарехь, цивилизаци хилла. Тоже цивилизаци лаьттина цигахь. Цигахь хи ду, и Каспийский хӀинца лахлуш бу вай, Каспийский море. И лахбеллачул тӀаьхьа вайн дуккха хӀума хьаделладала мега цигара. Может быть, ца хаьа суна. Но иштта дуккха хӀумаш ду шуна, дуккха къайленаш ю шуна вайн кху дуьнен чохь. И къайленаш Дала мукъалахь гучуйийр ю. Ну, уьш вайна хаа деза иза, вай теша деза, вай муьлш ду хаа деза. Ткъа вай муьлш ду хиъначул тӀаьхьа, тӀаккха вай аьшпаш буьттур бац, тӀаккха вай харц дерг дуьйцур дац, тӀаккха вай зуламаш дийр дац, ямарт хир дац, цӀандала хьовсур ду вай. ХӀунда аьлча вай шадерш, иштта, вай орам вай муха бу хууш ца хилча, вай предназначение на этой земле, вай муха кхаьчна кху дуьнен чу, хьанах хьадевлла ду вай ца хиъча, вайна атта хуьлу оцу хӀуманах дӀахада, дӀатаса, Хьал мечка а ялойта, дӀавуьйцу цхьаъ Россия, цхьана веха шена. Атта ду, чӀогӀа удобно ду. Но хьо хьайн нохчашах дӀахеда. То есть хьайн Нохьа пайхамарийн тӀаьхьенах дӀахеда. ХӀинца цу тӀе кхочу вай. Нохьа пайхамарийн тӀаьхьенах. Вай а нохчий ду. Нохчий бохург Нохьа пайхамарех ду бохург ду. Вай санна цӀе йолуш кху дуьнен чохь цхьа къам дац. Дуккха къаьмнаш ду шаьш Нохьа пайхамарех хьадевлла ду бохуш. Амма шайн Нохьа цӀе йолуш нохий, нохчий ду бохуш берш дӀа а бац. Оцу Адаме Хьава дуьнен чу доьссина шайна хьан хетарехь, предположение ю шуна, хӀинца гипотеза ю шуна, хӀинца Тигр, Евфрат бохуш долу шина хи нис юккъехь и Месопотами олуш йолу меттиг ю. Цигахь дуккха-дуккха карийна артефакташ, дуккха исторический, инзаре дукха хӀума ду цигахь карадеш. Ирак йолу меттиг ю иза. Иракий, иштта и территори ю иза, Турция хьакхалуш, Ирак хьакхалуш. И вайна кхин гена яц иза. Гена ма ю иза, но къаьда кхечу континентехь яц иза. Но иза бӀаьрг эзарш километрашкахь бен яц иза, мел биргал ца со. Гена яц иза. Цу меттехь дуьххьара цивилизаци хиллачух тера ю. И нах а бехаш хенахь, чӀогӀа дукха бехаш а хилла цу хенахь, дуьххьара хилла болу нах. Адама 930 шарахь ваьхна. Цунна тӀаьхьа богӀурш, собар дилаш. Ну, важно дац, кхин мел, муха, дукха баьхна кхуьш. Нохьа пайхамара 950 шарахь ваьхна. 20 шо шен Дела дукха ваьхна иза, 20 шарахь. Ну, уже цуьнан да ца хилла, Адам уже дӀаваьлла хилла. Цу меттехь и цивилизаци кхоллаелла ханна, и Месопотами олуш йолу меттехь кхоллаелла хилла. 4000 шо ду цу меттехь. 4000 шо до нашей эры, то есть 6000 шо хьалха хилла ду иза. 6000 шо хьалха. Цу 6000 шо хьалха цигахь карийна, 2000 шо хьалха до нашей эры. Наша эра бохург, Ӏийса пайхамар вина, хӀинца тахана вай дехаш долу календарь юй, дуьне дехаш йолу календарь. Иза оцу календарьца 2000 шо хьалха яздина таблички Ниппуру бохуш. Царский список, заимствованный из шумерского царского списка. То есть оцу Адаме тӀаьхьенах нах, юха Нохе тӀаьхьенах, ну, эли аьлла ца хаьа суна цара муха эр ду, но паччахьаш хила безаш бу-кх уьш. И хӀара дуьнен тӀехь куьйгалхо дан дезаш бу-кх уьш. Цаьрга ца дойтуш зло, шайтӀа, буьйхалла ю кху дуьнен чохь. Понятно? Вот, 4000 шо хьалха, 4000 шо хьалха, Торе чохь, давайте дӀадуьйшу ас. В начале дыхания иудаизму, христианству и ислам сходятся. Бог создаёт человека из глины и праха. В Торе Адам, Ха-Адам, буквально земляной бог ду боху. Из Адама, из Адама и красной почвы. В Коране сура 15 и 38. Из звучащей глины, в которую вдыхается дух. Христианские отцы видят в нём прообраз Христа. То есть Ӏийса пайхамар Адам санна вар боху керстанаха. Иудейша буквально, иудаизму буквально, и цхьа дин ду шуна. Причём и ша болу нах хӀинца чӀогӀа тамашийна хӀума ду хӀара, бакъдерг дийча. И ша болу нах вай маттах тера мотт буьйцу нах хилла бу шуна. Кхетий шу? И Муса пайхамар, и дийцинарг, и глинех вина ву дуьххьара Адам, Адам поппарах, сацарах вина ву бохург. Мухьаммад пайхамар, къурайшийча бу уьш. ХӀора тобанна юкъахь пайхамарш бу уьш, хӀора тобанна юкъахь, цу къоман юкъахь боцуш болу нах бу-кх царна юкъахь берш. ХӀинца къурайшитах хила веза боху правитель туда-сюда. Так вот, и къурайшитах верг вай мотт буьйцуш нах бу шуна уьш. Царна цигара Ӏарбо мотт хууш хилла, Ӏийса пайхамарна арамейский мотт хууш хилла. Иудейский цо буьйцуш а ца хилла. Цо буьйцуш берг арамейский. Тахана вай нохчийн мотт буьйцуш гӀазкхийн мотт буьйцу, амма нохчийн мотт буьйцуш английский мотт буьйцу. Царна кхин метташ хууш хилла. И цара мел буьйцуш болу мотт хуррити маттах тера хилла. Хурриташ бохуш цхьа къам хилла. Уьш а вай мотт буьйцуш нах бу. Иза уже почти стопроцентно доказано, и признать дан ца лаьа учёнашна. Потому что и признать дан кхара построй, кхара йина йолу, эзар шарашкахь кхара йина йолу система ю, и шайга юха йийш ю. Хьийда шу? Иштта йоккха революци ю хӀара. Иштта йоккха система ю хӀара, шадерг а дерг. Первый Адам и Хьава уьш ялсаманехь чу са а кхоьллина, латта охьабахкийтина, уьш хӀинца Ираки, Турци, Армянский Нагорье олу цунах, цу меттехь Урарту лаьттина ю. Армения боху, иза хӀинца муха эр ду? Хьалха гӀаскхаш олар-кх магометяне. Магометяне олуш дара, Мухьаммад-пайхамаре учени тӀехь ваьлла вуй даг вуй, цо бохург деш верг. Цунах магометянин олар. Христиане боху, крест боху ду, Иисус Христос крест тӀехь распятие. Цунах крест христианин аьлла, то есть цуьнан последовательш, вот, цуьнан бераш дац уьш. Цуьнан доьзал бац и цо варжина. ХӀинца, например, боху, хӀинца, например, Индонезия, уггар дукха бусалба нах бу-кх Ӏаш. Уьш царех магометяне аьлла йиш ю. Магомеда учени ю-кх цара лелош ерг, бусалба дин ду-кх цара лелош ерг. Но уьш цуьнан цхьана цӀийнан нах бац уьш. Ну, магометянаш бу уьш, мусульмане олу вай царех хӀинца, ну, цхьана юкъахь магометяне олу. Просто кхетийта объяснять деш, кхетийта дуьйцуш ду ас. Вот оцу системаца кхоьллина ю ша йолу религи. Муса-пайхамар, Моисей ву, цара иудаизм аьлла, цунах хьаяхьаш лини ю. Оцу Муса-пайхамарс бийцина болу мотт хуррити мотт бу. Нохчийн мотт бу иза. Тахана, может, жима хийцабелла хила мега иза, но вай дешнашца дешалуш, цара аьллачунах кхетам болуш ду. Вай маттаца цара дийцинарг кхетам болуш ду. Ну, шаьш Ӏаш болу меттехь кхин къаьмнаш хилла, церан шайн метташ хилла, племенаш хилла, цхьа сообществош хилла уьш. ХӀинца, например, вайн массарна хезна история, школехь дуьйцуш хенахь юьйцура-кх вайн Древний Рим юьйцура, вайн Древний Греция юьйцура, вайн со жима волуш советский школе йолуш хенахь дуьйцура-кх иза. Древний Греция юьйцура. Цу Древний Грецехь Прометей бохуш цхьа накъост вара. Оцу Прометейо, оцу грекашна, цхьана ялсаманера, цхьана делигара хьаэцна, истори ю-кх церан, миф санна церан, цхьа легендаш ю-кх церан. ЦӀе еана цо царна. Огонь. И цӀе еана цо царна. То есть, цӀе а йоцуш, лато цӀе а ца хууш, Ӏаш долу къам хилла цигахь. Племя хилла цигахь. ЦӀе яге а ца хууш, тӀе догӀарий, чувахарий, вижарий, цӀеной, латта леладарий, иза близко а ца хилла цигахь. ЦӀе лате ца хууш болу нахана яхьана ю цу грекашна цӀе, оцу Прометейо. И Прометей а цу Нохь-пайхамаре тӀаьхьа волу саг ву, и просто цу грекаша шайн агӀо, шайн маттахь шаьш кхетаре терра принять дина, царна ваийтина пайхамарш бу уьш. Элчанаш бац уьш, Делаца контакт деш, а уже проводникаш бу уьш, проповедникаш бу уьш. Ну, тоже пайхамарш санна лакхара, 124 тысячи бу уьш. Кхийда шу? Иза факт ю шуна ас юьйцуш ерш. Шадерг а проверяемый ду шуна. Цхьацца долу хӀума гипотеза хила мега, цхьацца долу хӀума логика хила мега, а хӀинца ас кхаьрга олуш долу хӀума ша и Прометей ду, и факт ю шуна. Массарна хууш йолу факт ю шуна. ТӀаккха оцу меттехь, уьш Ӏаш болу меттехь, и шумери бохуш йолу цивилизаци ю иза, и Месопотами олуш йолу меттиг ю иза. Цара дуьххьара кхоьллинарг цигахь города, кхоьллина йолу гӀала, Ури олуш гӀала ю. Дуьххьара цивилизаци, город ю цара, самый главный. Цу меттехь, и Ури йолу и меттехь, хӀинца Ирак йолу меттиг ю иза, цигахь ил карийна, ил. Ил ю-кх оцу хи чохь хуьлуш долу латта ду-кх иза. Уже учёныш доказывать деш, то есть. И потоп всемирный хилла боху цхьацца болчара. Хьан хетарехь, и всемирный ца хилла, просто кхеран мир юй, кхеран дуьне дуй, царна хилла ю и потоп. Массарна а хилла яц, массо а ша долу дуьне, Африки, Южный Америка, цига кхаьчча а яц. Иза оцу меттиг кхаьчча, нах бисина, дийя, сийя, бисина цигахь, племенаш йисина, да, цӀе а йоцуш, яге цӀе а ца хууш, грекаш санна, бераш санна нах хилла шуьра, цхьанна цӀе хилла, цхьанна ца хилла, вукхун иштта хилла. 2900. Кхетийта, 4900 шу хьалха. Короче говоря, где-то 4,5-5 тысяч лет назад, то есть 2900 лет до нашей эры, короче, 4000 шу, 5000 шу хьалха и потоп хилла, и хи доьссина. И хи доьссинчу хенахь шадерг уничтожить дина. За то, что Къуръано боху, и Библино боху, и Торано боху уьш. Уьш, цара Дала бохучун тӀера галбевлла-кх уьш. ТӀаккха Дала гечдеш ву муьлххачу а къинан. Муьлххачу а ширк дар доцург, Делаца накъост вар доцург. Церан идолопоклонничество хилла. Дуккха а деланаш хилла-кх церан идолопоклонничество. Просто многобожие хилла-кх церан, многобожие шадуш. ТӀаккха разврат хилла, короче, инцест олу цунах. Дас шен йоӀ ялош хилла, йиша вашига, нана, кӀант, короче, иштта и движение хилла. Иза строго запрещённо хилла. Дуьххьара нах бехаш хенахь, магитан хилла иза, цул тӀаьхьа запрет тоьхна ю цунна. Всё, уже йиша ялей, йоӀ ялей, там, и хӀумаш мегаш дац. Нах бойуш хилла, преступление чӀогӀа хилла. Дуьххьара саг вийнарг, дуьххьара саг вийнарг, Адаман тӀаьхьенах волу ву, Каин и Авил бохуш волу. Ши ваша ву и шиъ. Каино Авил вийна. Цу хенахь дуьйна дахьа, вай кху дуьнен чохь мел беш болу тӀом шина вашас беш ву. Цуьнан милла дин далахьа, и муха а валахьа, цӀе валахь, Ӏаьржа валахь, мокха валахь, кӀай валахь, гӀовшан и нах бойуш буй, Каино вийна волу шен ваша бохуш, Авил бохуш волу ваша, цу хенахь дуьйна дӀадоладелла, дуьххьара цӀий Ӏанийнарг и ву. Муьлхха а кху дуьнен чохь аша бех боцуш волу саг вуьйш вуй, беда а вац, шен ваша вуьйш ву и боху Дала. Шен ваша вуьйш ву. Адам де йиш йолуш дац. Запрет ю, миллиард долларов делча де йиш яц. Дац, цхьатолчаьрга боху аса иза, дац. Миллиард доллар. Кхаьра шина копейка нах вуй дац. Юха и хи доьссина, доцца аьлча, 120 шарахь Дала отсрочка а елла, Нохь-пайхамаре, 400 шо кхочучу хенахь, жима саг хилла ву-кх, 400 шо кхочучу хенахь. Потоп хуьлучу хенахь, 600 шо хилла цуьнан. Да, 480 шо, 480 шо хилла-кх цуьнан, дац. Цу Нохьа 100 шарахь, 20 шарахь, 120 шарахь нахе кхайкхам бина: «Ва, метта дуьйла, кхета, шу галдойла». 100 шарахь, 120 шарахь. Нохьан виъ кӀант хилла. ВоккхагӀверг Яфис олу цунах бусалбачу наха, Яфит аьлла Библи тӀехь вазийна ву иза. Шем, Шем, шолгӀаниг ву, цунах Сим олу Библи тӀехь, Тора тӀехь а. ЖимагӀверг Хьам ву, Хам. Иштта ду, массанхьа а ду цуьнан, иштта ю цхьа цуьнан цӀе. ВоьалгӀачун цӀе ца хаьа хӀун ю. Цуьнан цӀе цхьанхьа яьккхина яц. И жимагӀверг ца тешна, шен дас деш долу даӀват. ТӀаккха иза кхаьнга а гуш хи чу вахана, хӀорш уже хӀордан тӀехь болуш. Цхьацца болу нах тешна Нохь-пайхамарца, цуьнан зудий, зуда теша ца хилла дуьххьара, тӀаьхьара а тешна зуда, тийша а тешна, хьалабойла уьш оцу ковчег тӀе. Кхо кӀантий, кхо зудий цу кхаа кӀентан. Ша Нохьий, Делера салам хуьлда цунна, цуьнан хӀусамнаний, и бархӀ адамий, юха кхарех теш болу нах а, уьш ший бойла цу хӀордан тӀе, цу ковчеган тӀе. Иштта тӀебойла болу и кхин нах буй цаьрца тӀебойлаш, уьш вайн гондахь Ӏаш болу вай лулахой бу, автохтонный народаш бу, къаьмнаш ду вайн гондахь Ӏаш. Цхьацца дерш эзар шаршка, вай царна цу тӀехь Ӏаш бу уьш, вай санна цу Кавказехь Ӏаш. Цкъа а цхьанна а тӀом ца бина вай цаьрца. Цхьаннигара латта ша а ца даьхна, цхьаннига гӀийла а ца йина вай, харц а ца йийцина вай. Вай Каспий море болчахьа, и хӀорд, и хи доккха деача хенахь, цу хенахь гулбелла хила мегаш ду и озеро, Каспийский озеро. Цу меттехь цхьа цивилизаци хила мегаш ю. И рано или поздно вайна гур а ю, гуча а ер ю. Гур а ю, гуча а ер ю. Дала мукъалахь, вайна ца гахь, тӀаьхьа тӀедогӀучу гӀуршана и гур ду. Но вайна хаа деза иза. Вай эхь хета ца деза. Эхь хета ца деза вай истори санна истори йолуш цхьа да вац кху дуьнен чохь. Вай кура довла а ца деза. Ши капек мах бац кура ваьллачун. Нох-пайхамара оцу кураллах, боьхаллах, цунах кхайкхам беш ма хилла. Цундела вай кура довла йиш яц. Кура даьлла хӀума а дац. Вай кура довла. Всё это время ойла йина ас. Дела, наха уккхал цивилизацеш еш тӀаккха, вай Нохин тӀаьхье, Нох-пайхамарийн тӀаьхье хилча, вай хӀунда яц и цивилизацеш тӀаккха? Вай хӀунда яц на сегодняшний день? Потому что вай кху дуьнен чуьра прямой орам, цу Нох-пайхамаре хьадогӀуш болу орама уничтожить бан о дуьнено боьхалло, шайтӀано, аӀузу биллахӀ, дьяволо, сатанано, вайн тӀехь болх бина, вай уничтожить дан. Представить дай аш? Вайн тӀехь беш бу, хӀинца а и болх беш бу. Вай дезориентировать деш, вай галдохуш, вай Ӏехадеш. Вайн тӀехь санна болх беш а кху дуьнен чохь цхьана а къоман тӀехь и боьхаллий, и, аӀузу биллахӀ, цхьа а дац, цхьа а, иштта хета суна. Иштта хета суна. Нох-пайхамаре кхо кӀант хилла дийна висинчарех, уже хи доккха даьлла. 40 дийнахь боху цхьацца болчара, вукхара кӀезиг ву боху. 40 дийнахь хьалаьцча иза ханна, оцу лела а лела Арарат, Араратские горы аьлла ду. Цхьа Арарат лам бац цигахь, муьлха ду ца хаьа. Арарат аьлча иза Армени ю моьтту, армянаш юххе ца хилла цигахь. Армянаш ю тӀаьхьа через 2000 лет бен цига кхаьчча а бац. Ас юьйцуш йолу событеш дӀайолчул тӀаьхьа. Или через 1000 лет где-то кхаьчча бу, наверное. Да, даже больше 2000 лет даьлла цул тӀаьхьа. Армянаш кхаьчча цига. Цу армянаша церан шайн кхин цӀе ю, хай, хай олу цара шайн къомах, шайх. Армяне боху оцу Арамо цӀарах, Нох-пайхамаре тӀаьхьенах волу, вай мотт буьйцуш волу саг хилла Арамо бохуш. Цуьнан цӀарах тиллина ду и Арарат боху. И армяне бохуш йолу цӀе, Арарат дац, Армения, Армения, Армания аьлла йолу цӀе цунах хьайогӀуш ю. Байни бохуш, Урарту олу цунах, Байни, шаьш бохуш, пачхьалкх хилла, цивилизаци хилла цигахь. Это через тоже 2000 лет, хӀинца ас юьйцуш йолу потоп хиллачул тӀаьхьа 2000 лет кхоллаелла ю и Урарту. Дац, 2000 дац, поменьше, 1500, может, лет назад. Доцца аьлча, оцу Нох-пайхамара, сабар делаш, Делера салам хуьлда царна массарна, массанахьа хурита-урартский мотт бу цигахь. Массанахьа. Гуш бу. Хурита-урартский мотт вай мотт бу аьлла тахана учёныйнаша, вай нохчийн учёныйнаша, гӀазкхийн учёныйнаша доказывать дина меттигаш ю. Иностранный учёныйнаша, дукха немецкий учёныйнаша доказывать дина ду. Вай Кавказе вай маттаца догӀуш ду аьлла. Уггара уллера берг вай мотт бу аьлла. Армяни юкъахь ду вай дешнаш, гуьржи юкъахь ду вай дешнаш, суьйлашна юкъахь ду вай дешнаш, дукха ду иштта оцу вай нохчийн матта юкъера дешнаш. Иза дуьххьара мотт хила безаш бу. ГӀиллакхий вай мотте ялсаманера бу олуш цхьа хӀума дара. Со тешна ву иштта ду аьлла. Адамса вай мотт бийцина, тахана вай буьйцуш болу, хӀинца вай буьйцуш болу мотт, Адамса, Делера салам хуьлда царна массарна, цара вай мотт бийцина. Может быть, наречи кхин хила мега, может, цхьа кхечу агӀо цхьа ала мега, гӀазкхийн дешнаш юкъа ца кхуьйсуш дац. ГӀазкхийн мотт юкъа баьлла 200 шо бен дац. Максимум 200, 300 шо бен дац. Искусственный мотт бу гӀазкхийн мотт. ГӀазкхийн къам а ду искусственный, мотт а бу церан искусственный. Стопроцентный факт ю шуна иза. Иштта организовать бина нах бу уьш, создать дина церан. Короче говоря, 2000, 3000, 4000, 3000, 5000 шо олар-кх вай, я 4000, 3000, я 4000, 900 шо хьалха перезапуск цивилизации хилла-кх цу меттехь. Всемирный потоп а ца хуьлуш, оцу региональный йоккха потоп хилла иза, страшно хан хилла иза, но оцу меттехь хилла иза. ХӀара Нохьа пайхамар хӀорда а дина, оцу хӀордан тӀехь, Арарат лам тӀехь сецна, цигара вай кавказский лаьмнаш ду уьш, цигара дӀадоладелла ю ша цивилизация, новая цивилизация, новое развитие. ТӀаккха цуьнан кхаа кӀантана, воккхагӀа волчуьнга хьо, хьан территори, хьо пачхьалкх кхуллуш, закон даржош, нийсо еш, ницкъ болуш, арми йолуш хьо хир ву аьлла воккхагӀверг, Яфетига. Яфис ду бусалба Ӏедалехь, керста маттахь Яфет ду. Шем бохуш верг, Сим олу цунах, цуьнга хьо динца юкъаметтиг чӀогӀа йолуш хир ву аьлла. Хамма шун массарна Далла Ӏамал еш чӀогӀа иштта хир ву аьлла. Сим бохучо шен власть массанхьа яьржина цунна, ну, первый оцу иудейшна юкъахь яьржина цунна. Аккадская культура а хилла цигахь, иза и жуьгтийн мотт буьйцу нах а бу цигахь. Иштта хьайогӀуш ситуация хилла кхин. Оцу Симо, хӀинца вай мел волу пайхамар вай хьаьжча, уьш Муса верг, Ӏийса верг, Мухьаммад верг, Делера салам хуьлда царна массарна, уьш шаберш а цу Сими, семиты олу царех таханлерчу дийнахь, арабаший, ассирийцаший, арамейцаший, еврейший, уьш шаберш а семиташ бу. Семиташ. Сим бохург, цу Симах бохург ду, семит бохург, Сим бохуш волу и Нохьа пайхамаран кӀант ву, и цунах ду иза. Шемиты или шемиты аьлла, Шем олуш хилла цунах. И Шам бохуш йолу территори ю, цу меттехь основной центр хилла Шам бохуш. Цу юкъа йогӀуш Сири ю, Иордани ю, хӀинца йолу Израиль ю, может быть, иштта и меттиг ю. Дальше Египет, Судан, и меттигаш Хам бохуш верг, кхозлагӀа верг, цо цигахь даржош хилла шен Ӏедал, шен власть. А Сим бохуш верг чисто религиозный, иза Ӏедалехь хила везаш вац. Иза чисто религиозный ву. Но Яфета цу дин юкъахь хир ву аьлла ду. Цу Тори юкъахь аьлла ду иза, массара а иштта дуьйцуш а ду иза. Что Яфета цуьнан шатёраш чохь. Сим вуй, цо, короче, вежарий цхьаьна хила безаш бу-кх уьш. Цара лелош долу, Симо даржош долу и распространять деш долу дин, цу юкъахь царна государственный, политический устройство обеспечивать деш Яфет ву воккхагӀа верг. Иштта даьржина ду хӀара дин. Ша болу а реально йолу церан тӀаьхье, уьш жуьгташий, Ӏарбоший, арамейцаший, церан чкъор дац иза, цара даьржина къам дац иза. Кхийдий шу, цара даьржина, церан доьзал бац иза. Уьш церан пайхамарш бу аьлла. И сан гипотеза ю шуна. Революционный гипотеза ю иза, кхечара йийцина гипотеза хир ю аьлла, уверенный 100% ву со иза, но со веана ву цу мыслан тӀе. Но хӀинца со дезаш вуьйцу, цхьа цу кара йоккху суна, что, потому что логично ду иза, нехан хьалха, наха думать дина, сол а Ӏекъал долу, сол а дуккха кху тӀехь хан йоьшуш болу нах. Со хӀун ала гӀерта? Вай тахана чӀогӀа истори йолуш къам ду вай. ЧӀогӀа бух болуш къам ду вай. Вай тахана уничтожать деш ду. Вай уничтожать дийр долуш а ду. Вай 13 шаран Казахстане вай дӀадахийтинчу хенахь, вай 13 шаран дахийтина дацара, юха ца дахка дӀадахийтина дара. Ну, вай юхадогӀур дуй хаар, уничтожить далуш дац нохчийн къам. Нохчийн къам ма ялсаманера хьабогӀуш, моттий, гӀиллакхий долу уничтожить дан йиш яц. Иштта и аса юьйцучу гипотез, и нийса ялахь, вай уничтожить дича, оха дуьненан лаьттан дан хӀума дац. Не будет России, зачем нам мир, бара Путину. Цундела дайна нохчий кху дуьнен чохь бацахь, хӀара дуьне оьшуш дац. Хила дезаш дац. Цундела хир ма дуй иза дуьне, цундела вай кхачалур долуш дац шуна. Вайн тӀаьхьа ца беш болх бисина бац шуна вай кхачадан. Вай Казахстане арадаьхча, первый же день тептарш дагадайий, уничтожать де буьйлабелла бу шуна вай истори. Вай истори вайна ца хаийта. Дуккха а нах цӀа ца баьккхина вайна ма-хаъара. 60 процентов цигахь дӀавоьллина вай. Новкъа дӀа ца вуллуш, тӀаккха иштта охьакхиссина, иштта дисина вай. И Казахстане дӀакхаччалц декъий, оцу вдоль дорожных путей иштта охьадехкина декъий долуш. И гӀаьскхи КГБ архиваш чохь ду аьлла, со 100% уверенный ву. Иза кханалама гучудер ду. Иза «Явилась истина» аьлла ду Къуръан тӀехь яздина. И сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель. Дала гучудоккхур ду, Дала мукъалахь. ХӀара шадерг а селхана дийцина ас, шайн интересно долчу селхана хилла стриме хьажа, тӀаккха цу тӀехь ду шуна ас цхьа жимма мел подробно дуьйцуш. Короче говоря, доцца аьлча, оцу ситуацица вай цу Казахстане ара ма даьхьнехьа, с первых дней вай уничтожать де маьждигаш, кешнашкаш, кешнаш тӀехь, чурташ тӀехь, чурташ тӀехь дуккха информация хуьлуш хилла. Всегда чурт тӀехь охьаюьллуш ю информация. Оцу сагах лаьцна. ТӀаккха дуккха хӀума кхета цу тӀехь, динарг, яздинарг, шадерг а. И цхьа чурт ца дуьтуш, цхьа вай надпись ца юьтуш, первый дуьнен чохь закон придумать динарш вай мотт буьйцуш хилла болу нах бу шуна. Хаммурапи бохуш цхьа закон хилла, тӀулг тӀехь яздина долуш. БӀаьрг баьккхинчун бӀаьрг баккха аьлла. Тахана цу законца дехаш ду вай. Вай мотт дуьххьара кху дуьнен чохь закон дӀаяздина долу закон дуй, правила. ГӀуда тухар, штраф луш хилла, цхьацца долу хӀуманах хьоьгара даьлча, цхьацца чов йинехь, чов ян юха а езаш хилла. БӀаьрг баьккхиний, бӀаьрг баккха, вийний, ве. Кхин хӀума хуьлий, можно договориться, может, ахча дала, например, бӀаьрг баьккхинехь, можно, может быть, договориться, ца хууш баьккхинехь, например. Ахча делла, иштта цхьа гӀуда тоьхна, штраф дӀа а елла, да? Вай дуьххьара письменность йолу нах ду шуна. Дуьххьара письменность яздар дуй, дӀаяздар. Иза шумерашкара хьадогӀуш ду шуна. Вай цхьа истори яц, письменность яц, вай хӀума яц бохуш дуьйцу. Яц, вай уничтожать дина, вай ца йита гӀерташ. Кху дуьнен чохь зло ду. Зло. И зло ду вай уничтожить дан гӀерташ. Вай цхьа хӀума ца дита гӀерташ. Оцу хӀуманах вай кхета а кхетта, вай цхьа барт а хилла, вай боккъала а оцу вай кхетам тӀе догӀура-кх вай, нохчалла кхетам. Бусалба дин отрицать дийца вай, бусалба дин тӀаьххьара даийтина ду, иза вай основа ю. Но кхидерг а вай къахкадан йиш яц, вай дайша даржийна хӀума ду иза. Иудаизм ерг, христианство ерг, Ӏийса пайхамарс вай мотт буьйцуш саг хилла ву. Со тешна ву цунах стопроцентно. Муса пайхамар вай мотт буьйцуш хилла саг ву. КхидӀа шу, со хьера а ца ваьлла шуна, ас хӀума придумывать ца до шуна, суна цхьаммо ахча а ца делла шуна, со просто искренне цунах дийш ву. Эхь хеташ а вац дийш, со цу нахана дурак кхетар вала, нах сох буьйлар бала, хӀуъа царна хета, со юхавер волуш вац, хӀунда аьлча со цунах теша, я в это верю. Цундела оцу нахаца вай довнаш дан ца деза. Вай хьал цхьа акха племяш яц, вовшанца вовшан леташ. Уьш постоянно бойуш, цундела постоянно тӀемаш бу-кх Ближний Востоке. Вовшан цхьа племя, вукху племя, зударий, бераш дойуш. Представь, Мухьаммад пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, и вогӀуш хенахь, и вай Дала вуситаш, ваийташ хенахь дуьненна. Ӏарбоша шайн бераш дойуш хилла, йоӀ йича, йоӀ лаьттах юлуш хилла, цхьа боьха лелаш хилла, харц лелаш хилла, идолопоклонничество хилла, вообще, короче, разврат хилла, йоӀ бер дала деш хилла, къаьхьа де хилла. Цхьана меттехь бакъ дац шу Мухьаммад пайхамарс, Делера салам хуьлда цунна, бер дала еш хилла, иш чу кхаьчча хилла, и туда-сюда бохуш. ХӀара цхьа болтунаш ю агӀойшан, шайн ца хууш дерг. Вообще шаьш ца кхеташ болу хӀума дуьйцуш Ӏаш. Цхьа нах бу. Динах тешаш дац шаьш боху. Ну, хадис, хьал цхьана аьлла йолу, цхьаммо яздина йолу цхьа хадис хир ю, может, цхьана, мила вара, короллан, царина бер дала дан дагадеана цхьа педофил хилла хир ву, хьал Эпштейн санна верг. ТӀаккха охьахиъна цхьаммо яздина цхьа, и цунах хьа а лаьцна, и дуьйцуш ду. Это неправда. Цхьана меттехь хуьлийла а дац. Хуьлийла а дац, Нохь-пайхамарех хьадогӀуш долу, Адамех ялсаманера хьадогӀуш долу, это невозможно. Свобода личности ю, свобода бер, свободный дац, цунна ца хаьа. Ца хаьа цунна, кхиа а кхиъна. Сознание 15 шо кхаьчча, вай 15-ра волуш. Шумераш а хилла шуна, 15-ра ваьлча лоруш хилла шуна, кстати, дукха совпаденеш ю цигахь. Первый аса юьйцуш йолу цивилизаци ю, возможно, Адам ваьхна волу меттехь. 15 шо кхаьчча совершеннолетний лоруш хилла, 15-ра валар олуш ду, вай 15-ра ваьлча совершеннолетний лоруш ю. Так вот, и 15 шо цуьнан кхаччалц, цуьнан, он не может не выходить замуж, не жениться. Он ещё не созрел для этого. После 15 лет, 16 лет, тогда можно, хотя цу хенахь бер хета. Но цхьацца верг, переросток хуьлу, кхин хуьлу, важа хуьлу, цхьацца верг 15 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча санна хуьлу, на вид, йоӀ, ерг, са кӀант верг. Цундела Иштта вайна тӀехь беш болх бу шуна. Вай махкара даьхначу хенахь шега уничтожать дина шуна цара, чтобы вай цхьа хӀума ца хилийта. Цхьа хӀума кӀирнашкахь, кхаа кӀирнах, деша къастана, кхаа кӀирнах вай гӀалахь цӀе лаьттина шуна. Массо а вай республикера тептарш хьакхоьхьуш дагадеш. Ша йолу запись, ша долу хӀума. Ткъа цига дӀавуьйшан 600 миллион сов адам депортировать дина. Аш бу шуна цара боху, 300 тысяч варий, 400 тысяч чеченный, 150 тысяч ингуши бо, 450 бо, я 300 тысяч чечен, 150, я 400 тысяч биргал сасу, или 450 нохчий, 150 ингуши, 600 тысяч вар боху аш буьту. Цигахь веллаг ву вай 600 тысяч, мел кӀезга, может быть, 700 тысяч. 700 тысяч адам хӀаллакьхилла, дийна дӀадаьккхина. И дӀабигар совнах ша йолу уничтожать дина. Шаьш цу бӀаьншин цхьа бӀаьнш гойту кхуьнан YouTube чохь цхьа бераш хьаладовле, видеош йохуш туда-сюда. Уьш хьал боевой, сторожевой, цхьаннига тӀе ца кхачалуш, йисан йолу. Тег взрывчатка дӀа ца яхалуш, грузовикаш хьал ца кхиалуш, и взрывчатки царна пушканаш еча, уьш йоеш, шайн йоцалуш, уьш йисан ю уьш. Качество дика хилар, кхидолу бахьана долуш, дукха сохраниться дина. Замкаш хилла вай махкахь. Замкаш яккхий, дворциш яккхий, территорияш хилла. Не дворциш, бехачу нехан. И кураллаш нохчаша цкъа а ца лелийна. Просто яккхий мощный построенияш хилла. Шайга почистить йина. Они борются не только с нами, они борются с нашей историей, с нашим наследством. Потому что иза ФСБ Россия шайтӀа ду. Лубянка шайтӀа ду. Аузу билла, дьявол ю, сатана ю. Видишь, цу чур ду и ша дега. И ша бега, и ша системаш. Да, не только цигахь, но из главный ю. Главный ю аьлла хета суна, потому что главный хуьлу, потому что вайна тӀехь болх беш верг уггара боьха дьявол ю. Цу дьяволан дуьхьал лаьтташ ду вай тахана. Вай цунах кхетий, вай хӀунда лаьтташ ду? Вай тахана, о, вай хӀинца цунах динарг хӀордийр ду, цхьа, хӀунда динарг цхьа издийр ду. Это всё ерунда. Смотрите шире, больше, глубже. Хьовса деза вай хӀумане. Цундела суьйга хаьттича, суна хетарехьа, вай тахана йолу хӀара вай кхетам буй. Оцу кхетамца вай массо динашца вай ма буй уьш. Ӏийса пайхамар вай ву, Муса пайхамар вай ву, Ноха а вай ву. Вай лейша мел инзаре доккха хӀума дора. Вай царна юкъахь барт бан беза. Вай цкъа а цхьана националист ца хилла, вай хӀинца тахана вайн дуьйцуш долу цхьа суна ваххабизм бохуш течение яра вайн чу еанарг. ГӀазкхаша еана ю иза, шайтӀано, боьхалло еана ю иза вайн. Видишь шу? Вайна, вай динна, цкъа хаза а дуьйцуш, иштта а дийцина, потом раз аьлла подмена еш. Иштта вуй, хӀинца цара дуьйцуш долу хӀумаш хьалха начале близко а дацара, суна чӀогӀа дика дагадогӀу и вайн чу яхьаш хенахь, и идеология цара вайн чу яхьаш хенахь. ЧӀогӀа дика дагадогӀу, до этого и после этого. Со цу хенахь и вайн идеология чу яьлли, Советский Союз йолуш хенахь, Межид бохуш, Черноречьехь вай молла вара, цу моллан тӀе лелаш вара, Дала гечдойла цунна. ЧӀогӀа Ӏелам саг, чӀогӀа дика саг а вара иза, Дала гечдойла цунна. Воккха саг вара и цу хенахь, дикка воккха саг. Цо Къуръан Ӏамадеш вара, суна Ӏарбо маттахь деша а хаьара, хӀинца ас Къуръан деша ас дуккха ю. Ламаз дора, марха а кхобура, шадерг долуш дара. Тхайн дин шадерг а дойуш дара, абсолютно цхьаммо хьеха дезаш хӀума дацара тхуна, тхайн дин дойзара, дукха хӀума дара-кх вай, дац. Цхьаммо объяснять дан ца дезаш. Ну, новый чу деанарг для молодёжи, не для грамотных, чӀогӀа цхьа приятно да, и чӀогӀа хаза дахьара и чу. ХӀинца компани Ӏаш до того чӀогӀа чу йиллара программа, хьо гӀо вистхила йиш йолуш вацара. Жимачуьнга даже, воккханиг вуьйцур вац. Воккханиг вуьйцур вац. И программа молланаш чу юьйлуш яра шуна. Вай ярташкахь болу молланаш буй, хӀинца тамашийна хета, наоборот, противникаш бу бохуш бара-кх уьш. Уьш и контроль еш, под наблюдением чу яржош яра шуна иза. Молланашкахула, вроде бы уьш советский молланаш бу, дӀаваккхар вуьнарина коммунист ву бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцура-кх, ваххабисташна юкъахь дац. Так вот, оцу молланаш контролировать деш, духовное управление мусульман Советского Союза, России, уьш бара шуна и вайн чу дахьаш берш. Ну, цара шайгара хьадеъча вай хьаоьцур дацара, цундела вайн даш цхьа Ӏарбошкара дахьий, эццара дахьий бохуш цхьа чукхуьйгӀура вайна. Так вот, и мел хазий, мел кӀедий дара хаьа шуна дуьххьара. ХӀинца цара буьйцуш болу матте ахь ладоьгӀучу хенахь, тӀаккха хьуна гуш ву-кх и цхьа дин доцу стаг вуй. Цхьана компанехь лаьттачу хенахь, цизерг оза хьо воьллачу хенахь, и цизерг хьоьга шаьш юххе а долуш, и оза, ма оза олар, дера озар ю къасам аьлча, а аьлча, хьалагӀовти хьуна йист, хьо оза валлалц йистагӀа долу, дӀавала тхуна юххера ца олар. Хьол цхьа шо а, ши шо а баккхий болу, хьан юккъера, хьуна бойуш болу бераша, хьо вроде бы, хьо жима хилча, дӀавала туда-сюда олий, хӀума олу-кх вай. ХӀа, хьалагӀовти йистагӀа волар. ТӀаккха шаьш цизерг дӀакхуссар а, ламазан корта хьала ца таӀа ву, потому что ты восхищался этим. Иштта цецвоккхура цунна. Потому что иштта чу йогӀуш, иштта чу деана ду шуна иза. ХӀинца тахана иштта ламаз ца динаргий, иштта куьг лаьцнаргий, иштта корта лаьцнаргий бохуш вайга расстрелять ван веза бохуш болу нах буй? Цу хенахь иштта дацара шуна иза. Цу хенахь со свидетель ву шуна, цизерг озуш хьо компанехь лаьттачу хенахь хьалагӀовти, хьуна йистера дӀане бовлар, хьо оьза валлалц. Хьуна просто а уьш хилча дан хӀума дац тхуна, но хьо йистагӀа ваьлла, хьо валлалц тӀаккха тӀедогӀу нахана дӀагича а хаза а дац тхуна, тхайн здоровье ларъян а лаьа а уьш йолу цизерг новкъа ю олий. Иштта а кӀирнах ламазан корта хьала ца таӀа беш, суджуде воде лаьттар дац, до того понравится дура иза. Иштта завоевывать деш дара и сердцаш. А потом уже, когда сердца завоевали, хьо уже маж охьаэцна, хьо уже тарвала волавеллачу хенахь, тӀаккха уже истина шайн юьхь хьагойту хьуна. ХӀунда гойту? Вай бух вайна ца бойза дела. ГӀазкхий санна вай ловза деш долу дела. Ловза дойту дела вай ваьш. Кхетий шу, ловза ца беш дукха бара. ТӀаккха уьш хетара, дӀаваха цунна, дӀавала цунна, хӀума ца хаьа, хӀунда аьлча и коммунист ву олар. Ай, олу, дуракиш, шу йийца, короче. Йо, тӀе уже радикальный делара иза. Уже бред йийца буьйлабеллийра. Уже хьоьгахь тапчий, семёрка Жигули, я, хӀу яра цу хенахь, 99-каши, и тӀехь номерш йоцуш, машинаш хуьлура лелаш. Всё, хьоьгахь стечкин яла, автомат яла, всё, хьо, короче, всё. Маж охьахецна, иштта мер Ӏуьргаш чуьра охьаоьхуш, героин йолуш. Иштта дӀа а хьоькхуш дац, лелаш хуьлура. КӀентий дац, цунах паспорт дина дац. Иштта дира шуна чу еанарг. Хьал, вай, хӀинца селхана Сомар цхьаммо чу а ваьлла, юха чохь боху, хӀунда аьлча динарг, шариӀат деарий, туда-сюда. ШариӀат чу деана 500 шо ду. Бусалба дин. Бусалба дин тӀе эцале керста дин а хилла вайна юкъахь, нохчий. Цхьа а цецвала кхийра вийш вац, ну, Ӏийса пайхамар нохчий хилла, вайга цуьнгара хьадогӀуш дин хилла. Делера дин ду иза, вай дино, вай бусалба дино признавать веш ву. Вай керста хилийра, вайна юкъахь ша верг хиллачух тера дац, но хиллачух тера ду. ХӀунда аьлча хӀинца а болуш бу, бацбийча, вай санна болу нохчий бу. Бацбийча бу, Грузия Ӏаш болу. Уьш керста бу. Кхетий шу, уьш Ӏаш группа йоккха тоба ю. Иштта хьамо байа а ца байина шуна. Кхетий шу, 500 шо ду шуна вай дин, бусалба дин тӀеэцна. Цу 500 шарахь уьш 150 раз байа йиш яра шуна. Кафирш бу уьш, Делах бойла уьш, нохчий, тӀебац уьш, туда-сюда. Нохчий цкъа а ца хилла иза. Суна кху дуьнен чохь цхьа къам ца дойзу, шен берана кхечу къомах цӀераш тоьхкуш. Гуьржий, керста бу гуьржий, гуьржий цӀе туьллу. ХӀирий, мила, герман, ну, ша йолу цӀе киргиз, любой цӀераш тоьхку вай. Хьан доттагӀа вуй, всё, цуьнан сий деш, цӀе туьллу-кх, потому что у нас нету, хила йиш яц. Кху дуьнен чохь дуьххьара ду мотт болу, ялсаманера гӀиллакх долу къома национализм, дискриминация кхечу къоман хила йиш яц. Кхетий шу, вай гӀиллакхаша, вай хаза хилла, хаза ца хила йиш яц ялсаманера дерг. Иштта хӀума ду, вай цундела кхета деза, мегаш дац. ХӀинца тахана жуьгтий буьйцу массара. У, туда жуьгтий, жуьгтий, жуьгтий олу, хӀума олу. Жуьгтий хӀинца вай тахана болу нохчий буй, ала цӀа Ӏаш болу. Уьш санна инструмент йина жуьгташех. Цу жуьгтичийн карахь дац. Дуккха а дожийна Кадыроварга цхьаъ карахь ду моьтту-кх вайна, моьттий? Но гӀаьскашка ладоьгӀучу хенахь, у вас там всё вы решаете, вы всё делаете, бо. А на самом деле вайна ма хаьа, вай нохчий хьал муха ду Россия дерг а, Нохчийчохь дерг а. Так вот, никогда цхьа национализми, цхьа и движени вай къоман юкъахь хилла яц. Вай карахь, шун ма-гарра, я Кадыровн карахь цхьа хӀума дац. Кадыров ФСБ-но лелош ву. Он в золотой клетке просто живёт, клетки чу воьллина долу. Хьоза муха ду, иштта чохь Ӏаш ву. Всё, цуьнан карахь кӀад дац. КӀад! Да, со вийш хир ю цуьнан шена тӀекхаьчча подвал чу волчу. И максимум, и ницкъ бу цуьнгахь берг. Цуьнан кхин карахь хӀума дац. Да, жуьгтичийн карахь Кадыровехь чул дукха ду, дукха хӀума хир ду цаьргахь карахь. Иштта вай инструмент еш бу, и жуьгтий шаьш, царна ца хаьа шуна, и жуьгтий хьекъал долуш бу, и туда-сюда олу. Да, бу царна юкъахь хьекъал долуш бу, талантливый нах а бу, талантливый ца хила йиш яц, древнейший къам ду иза. Симо, Нох пайхамарийн кӀанто, Нох пайхамарийн кӀанто дин даржина. Уьш ша цуьнах хьабойр бац, Симах. Шемах хьабойр бац уьш. Уьш ша цигахь Ӏийна племенаш ду уьш. Церан сообщество шу уьш. Ӏарбой сообщество, уьш шабиш иштта дуккха а хилла цигахь нах бу. Уьш организовать дина, и дин ду и даржинарг. Цундела вай мостагӀа Лубянка ю. Ма бе кхечара Лубянка. Россия охьахуьйш эцу Facebook чохь язъеш, жуьгтий вара иза олу. ХӀинца суна цхьа ала гӀерташ санна олуш ду иза. Жуьгтий ца буьйцуш берш шайна, жуьгтий вара аьлла гӀерташ. Со нохчи ву, ас деш дерг де, шаьш нах далахь, шаьш нохчий далахь, шаьш дуьйцург бакъ далахь, шаьш бусалба далахь, ас деш дерг де, ара а довлий шайн къоман гӀо де. Жуьгтий вуй, хӀунда аьлча керста вуй, хӀунда аьлча динарг вуй бохуш, балтаьцца ца деш. Шаьш боккъала а цу нохчийн къомах хьадойла шайн, нохчийн къоман сагатдеш, вай вийна волу 200, 300 эзар нохчий дагаваийта, цул хьалха миллионе байина шуна. Цу гӀаскхаша байина бу шуна, цу Россино, цу империно байина бу шуна. И де тӀаккха, тӀаккха суна аша дуьйцург тӀаккха бакъ хета мега шуна. Хотя бакъ-м дац иза. Цундела вай и мегаш дац, вай нохчий далахь. А нохчий вай дацахь, вай Нох пайхамарийн тӀаьхьенах дацахь, вай тӀаккха да, националисташ хила, фашисташ хила, хӀунда аьлча динарг жуьгтий иштта буй, хӀунда аьлча динарг вуьшта буй, вуьшта баха. Полный вперёд. Но ма-дарра шуьга аьлча, и жуьгтий шаьш инструмент ю шуна. Кхин а чӀогӀачу нехан кху дуьнен чохь. Кхин а чӀогӀачара лелабеш. Церан хьалаваьлла Нетаньяху Кадыров ву шуна. Кадыров ву шуна. Вайна бомбанаш йиттина, 200, 300 эзар саг, 25% вен а вийна. Охьахаийна ву вайна саг. Мегар ву хӀара аьлла, всё, тӀетойжа а вай цунна. 6 миллион вийна шуна и жуьгтий. Царна охьахаа деш долу Ӏедал охьахаа деш. Уьш Ӏада а бина, цец а баьхна, пешкахь бага а бина, газовый камераш чохь, крематорияш чохь бага а бина, иштта охьаховшийна бу шуна уьш цига. Уьш Ӏада а бина, шайх кхоьруш Ӏаш бу шуна, хӀинца вай Нохчийчохь муха ду адам кхоьруш? Вот иштта кхуьйсуш, вай Нохчийчохь, вай чохь долу Ӏедалх кхуьйсуш ду, гӀаьскхи Ӏедалх, вай дӀахӀоттина долу. И жуьгтий гондахь охьаховшийна арабашна, царна пӀелгаш Ӏуьттуш, цара юхьа а Ӏуьттуш, иштта вовшан дуккха хенан дуьйна дӀа тӀемаш беш хьабохуш а бу уьш. ХӀунда аьлча цхьана тобанна юкъера, цхьана регионера нах бу уьш. Цунах кхета деза вай, инструмент хила ца еза вай нехан. Вай ваьш хила деза, вай над схваткай хила дезаш ду. Окху сан видео чохь, окху сан канал тӀехь превью олу цунах, лаьтташ долу картинка. И картинка гуш ду-кх шуна, ас цу тӀехь кхоъ дин ду, церкови, синагоги, и мечеть, маьждиги. Ша иштта тӀехьалаьттарг ковчег ю, Нох пайхамарийн ковчег. Цигара хьадаьлла ду боху ас и кху и дин. Цу Нох пайхамарера хьадаьлла ду, цуьнан тӀаьхьенах хьадаьлла ду иза. Хетий шу? Цундела вайна и хаа деза. ХӀара истори нийса йовза а йовзана, нахана кхин нах кхета болабелча, цу наха сий дийр ду шуна вай. И сий дан царна меттиг бита беза шуна вай. Вай-м, по-моему, кхета, кӀезиг кхеташ ду вай. Вай тӀаьхьа тӀебогӀуш болу доьзалшна а бита беза шуна иза, и меттиг. ХӀун дан деза вай? Шена тӀера дӀаволавала веза. Аьшпаш бийца ца беза. Хьайн нохчичуьнца, хьан массо хьайн гондахь волчуьнца нохчий санна гӀиллакх хӀотта дан деза. Да, Ӏовдал хета, использовать, ну, цкъа винчул тӀаьхьа шолгӀа ахь ца вайча, кхин вийр вац. Вай ваьш цу Нох пайхамарех тардала хьовса деза вай. Хетий шу, Нох пайхамарех тардала хьовса деза. ГӀаскхашна вахкавелларг, гӀаскхашна дегӀаваьлларг, цо тоба дина и дохковала веза. Нохчашна дӀавала ца веза. ГӀалгӀашна, и бакъ алар хийцало, гӀалгӀаш шаьш нохчий ду эр ду шуна, уьш нохчий бу гӀалгӀа. Бекъа бийкъабелла бу уьш. Уьш а юхабогӀур бу шуна, потому что иза достояние всех ю иза. Массарна а луур ду шуна хьакха волу цунах. Иза гуча а дер ду шуна, уже гучудуьйлуш ду шуна, искусственный интеллект дукха хӀума гучудохуш ду. Но представьте себе, Ватикан чохь, хӀинца Ӏийса пайхамарий, Делера салам хуьлда цунна, цуьнан наследие ю-кх Ватикан чохь. Цо яьржина идеология, цуьнан яьржина мировоззрение, дин, цо яьржина долу дин. Цу чохь хаьа шуна царна и шайолу секрет. Видишь, они знают это, они скрывают, Ватикан хуьлийла, кхийолу церковш хуьлийла иза. Иза Иерусалимехь ду шуна, жуьгташна а хаьа шуна, дуккха а хӀума они скрывают. Армянаш дуьйцу, шаьш бу армянаш, мела тӀаьхьа бисина, потому что жуьгтий реально древнейший къам ду. Аккадская, там, арамейская бохуш цивилизация, къаьмнаш долуш дуьйна да. Армянаш бу древнейший, ну, жима тӀаьхьа бу цхьа 1000 шо, 2000 шо тӀаьхьа баьхкина уьш. Но вай нохчий цӀе лелийна волу саг шайн къомах цӀе а эцна Ӏаш бу уьш. Жуьгтий, Ӏарбой, арамейчий, кхийолу цигахь къаьмнаша, уьш а Нохь-пайхамарий кӀантах, Шемах, Семах, семиты бохуш бу. Цунах цӀе а эцна Ӏаш уьш а бу. Да, шайн хӀоранна цӀераш а ю церан, арабы, там, евреи, третий, десятый. Ну, иштта ду. Мел доккха хӀума ду иза. Мел йоккха ответственность ю вайна тӀехь. Представить дай иш? Къинош ца летеш, гал ца волуш цхьа а вац. Дала гечдо массо а къиношна. Мел долу хӀуманах дӀагечдина, дохко а ваьлла, тоба а дина, дӀанисдала деза вай, вежарий, йижарий. Вай дӀанислой, вай талой, шадерг первый наг дӀабаккха безаш берг аьшпаш бу. И уггара атта хӀума ду иза. Уггара хала хӀума ду иза. Аьшпаш ца ботта чӀогӀа атта ду. Мелачу тӀехьа а. Нийса вай нохчашна чӀогӀа ду и аьшпаш ца буттуш болу, цхьацца болу нах чӀогӀа-чӀогӀа дика нах бу вай, вайна юкъахь. Прям къаьста, къаьстина болуш дац. Дела, тхо-м долчух тера дац цу Нохь-пайхамарах тӀаьхьенах, хӀара-м точно вон аьлла дагадогӀур долуш дац. Иштта дика нах бу вайна юкъахь. Оцу нахана тӀехь лаьтташ ду вай къам суна хьан хетарехь. Оцу наха латтеш ду вай, оха наха хьадалийна ду вай оха ден тӀе. Но вай кхин къардала дийш ма дац, я догдила дийш ма дац вай. Валлалца, хьуна Дала гечдо боху, дохко ваьлчарна. Вот давайте каждый начнём. Я тоже этим начинаю. Тоже цӀанвала гӀерта, нийса хила гӀерта, хӀинца особенно румаш кхета волавеллачу хенахь, просто со шоке ву хӀинца. Я до сих пор хӀинца ас шуна дуьйцуш долу хӀума бух болуш, дуккха а доказательстваш ю. Со 100% тешна ву цу хӀуманах. Да, я деталей не знаю, сан логический мышление чӀогӀа дика ю сан. Суна цепочка дика составить йо соьга. И сразу суна карти дӀахӀоттавелча, хьо, и следователю расследование еш хенахь, цхьа тай хьалоций, и клубок размотать олу цунах гӀазкхийн маттахь. Иштта хьайосту и тӀаргӀи, пряжери цу тӀера хьайостуш. Вот оцу тӀера хьаяста хьо волавелча, шадерг а нисло-кх кхузахь. Хьан нийса клубок ахьа ца лаьцча, нийса ахьа тай хьадошчу ца гӀина, раз цхьа нестыковкаш хуьлу. Ага, здесь непонятно, это что-то не сходится, цхьа непонятно хуьлу. Кхузахь шадерг а, иштта шарш, харш чохь дӀа муха дуьйцу, иштта гу-кх хӀара шадерг. ХӀинца ахьа мел доьлча, хӀинца главный наг хӀун ду, вай Нохь-пайхамаре хилар, цуьнан цӀарах хилар. Главный секрет вай мотт, вай къоман цӀе ю. Хиди шу? Иштта ситуация ю. Вайн хӀара довза деза, вежарий, йижарий, со шуьга хӀун ала гӀерти, со шу хӀун кхета гӀерти. О дуьнен чохь буьйгӀа-буьйгӀа тӀам юкъе доьлхуш ду вай. Ирча цхьа бред ю-кх хӀара, цхьа вообще цхьа шайтӀан базар ю-кх хӀара, бераш дой, иза гуш ду-кх шуна, Америка бусалба бераш дой хьойсан, цул хьалха керста бераш дой хьойсан. Цул хьалха Россия долу бераш дой. ТӀаккха Путину хӀун олу, цо обычно деш ду иза. Вай цӀа нохчий бераш дой и цо. Юха тоьхна цига Америка цхьа теракт йойти нохчийчуьнга. ТӀаккха, о, смотрите, тхуна теракт еш ю, шуна теракт еш ю, вай цхьаьна болх бан беза. ТӀаккха делахь, хӀорш, по крайней мере, буьйху хӀума ма ю хӀара, кхаъ ма хаьа Американа хӀара хӀун ю. Но хотя бы иштта буьйху хӀорш иштта боьха ма бац олий. И они ведутся на это. Шаьш Путино байа а бой, шаьш ФСБ-но байа а бойш, юха цаьрца барт бо. Да, цу юкъахь хир бу карба, хӀокхарех тера берш. Да, цу буьйгӀал юкъ йийнарш. Цундела иштта боьха зама ю хӀара, боьха хан ю хӀара. ТӀаккха вай дан дезарг, вай чӀогӀа толерантный, чӀогӀа добрый, чӀогӀа дика къам ду вай. Националист ца хуьлуш, декъа а ца доькъуш, хӀара иудей ву, хӀара христианин ву, хӀара мусульманин ву, хӀара и ду а ца, да, вай бусалба ду. Стопроцентно. 100%. Потому что и ас шуна хьаюьйцуш йолу цепочка, это просто доказательство. Не просто я верю. Это просто живая цепочка. Со-м иштта теша, и ца хилча, но хӀинца это всё картина вырисовывается. И хьуна дӀадийца история хуьлу кху, хьажа, хӀара иштта хилла, хӀара иштта хилла. Да, дуккха хӀумаш, 4000 шо, 5000 шо хьалха хилла хӀумаш ду уьш, дуккха хӀумаш вайна ца хаьа. Хуур ду. Хууш берш вайл ду, хууш нах а бу шорта. Ну, вай таханлерчу дийнахь, вай хьал армянашах лата дезий, азербайджанашах лата дезий, хӀунда аьлча жуьгташах лата дезий бохуш вайн хабарш дуьйцуш буй, уьш вай мостагӀий бу шуна. Уьш я коьртан эшан бу, хьекъалан эшан нах бу уьш. Я гӀаскхашна, я туркашна, я кхечарна цхьанна тӀе болх беш нах бу уьш. Видите шу? Бусалба вайна тӀехь геноцид еш, оцу дин дуьненна хаьа, главныйчарна хаьа, дийшачарна, вай муьлш ду, вай истори а вуй, вай муьлш ду. Вайна тӀехь геноцид еш, вайна гӀо ца дина, вай истреблять, да, дина гӀо, ца дина аьлла йиш яц. Дина долу оццул бен и дац, цуьнан сий дан деза вай. Но 2500, 250 эзар адам вай дуьйш, хӀаллакдеш хенахь, цхьаммо эскар ца даийтара вайна, цхьаммо ахча ца даийтара вайна, массара а вай игнорировать деш дара. ТӀаккха вайна юккъера гӀаскхашна, ФСБ-н, шайтӀан бохкабелларш бу-кх уьш. ГӀаскхашна бохкабелла бац уьш, ФСБ-ний, ГРУ-ний бохкабелла бу уьш. ГРУ, ФСБ шен къоман дуьхьал, нохчашна дуьхьал хӀаллак еш, геноцид еш болу нахана, уьш цаьрца бойлехьа, уьш уже дӀабойла Нохь-пайхамарийн некъа тӀера дӀабойла уьш. Уьш Нохь-пайхамарийн тӀаьхье хӀаллак еш гӀо динарш бу уьш. Шаьш цу юккъера балахь а. Цундела тоба а дина уьш сехьа бу ца бовлахь, царна цкъа а гечдийр дац, я нохчийн къомо дийр дац, я Дала дийр дац. Иза вайн хаа деза. Вай цхьана использовать ма дайтахьара аш. Цхьана юкъе чу ма кхийсийтахьара аш. Ларлахьара шу, кхара дуьйцуш долу хабарах ма тешахьара шу. Охьахой цхьаммо, о, хӀара ду иза. Ну, яъни, Украине вахана джихад ца дича, ну, яъни, цигахь вала ца велларг ялсамане гӀур вац боху. Представить дайша? Вай дайъан нах бу уьш. Вай вен а вуьйш, кӀант шен дена хьалха охкуьйш, боьха хӀума йийна, кхинаш бойур бу хьуна, дӀасацабелахь бохуш. Нахана кхерамаш туьйш. Нохчийн тешний бацара уьш, нохчийн уьш хуьлийла дац, Нохь-пайхамаре тӀаьхьийна. Делан мостагӀий уьш, вообще, уггара боьхачарех, боьха шайтӀанаш ду-кх. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Цундела вайна и хаа деза, нохчий. Вайна хаа деза, тахана вайга дуьйцу, вай хӀун аьлла шариӀат дӀахӀоттийр ду, вай джихад дан деза, вай ша волу бусалба ваша ву. ХӀинца и дуьйцуш верг, иза коьртан телхина ву, я гӀазкхи, я туркхой, кхечун агент ву. Хьала и вайна тӀехь геноцид елли и дийцахьарий, вай тешар дара. ХӀара ша долу бусалба дин вай къаьмнаш вайца ду, вайл дог лаш ду, сагатдеш ду, Ӏедалш дуьйцу вай. Ӏедал ца хилча, къам хӀума ма ца дало, ша долу къам Ӏедал кӀелахь ма ду иза. Цара вай хӀун аьлла динарг дийр ду, джихад дийр ду, сийна цӀе хьаллатийр ю аьлла, дӀадаха деза вай. Ца деза дукха дахарш. Ца деза. Ца деза. Вайна тӀехь геноцид деш, вайн сага ца веара. Цхьа а ца веара, цундела вай кхета деза цу хӀуманах. Вай дийна диса деза. Хьуна лаьий, тӀом бан а лаьа хьуна. Цхьа невероятное желание ю кху цхьа справедливость еш, араваьлла цхьа хуьлу жима саг. Хьайн къоман де и гӀо. Хьан къам ду хьуна уггара чӀогӀа тиша хьолахь. Уггара а кху зло, кху дуьнен чуьра зло дуй, и хьан къам уничтожить дан гӀерташ долуш ду хьуна. И зло, шайтӀа дуй кху дуьнен чохь, ялсаманера моттий, гӀиллакхий долуш цхьа къам ду, важа шайтӀа ду, уьш уничтожить бан гӀерташ. Уьш галбан гӀерташ. То есть вай галдан гӀерташ. Цундела ма дахийтийша вай гал. Ма Ӏехадайтийша вайга. ХӀинццалц вайн моьттинехь а тӀом балале цхьаъ дийр ду вай шадолу, вайн, вай орцах вер ву, вайн ша верг а бусалба нах бу, миллиардаш бу, сийна цӀе ю бохуш, цхьа а ца велара. Цхьа а ца велара. Бойла, бойлар ца белара аьлла йиш яц, бойлар, но армеш ца яккхийтара, санкцеш-м ца йира. Санкцеш юй, бусалба пачхьалкхаш ю бохуш йолу. Иран ю бохуш йолу. Иран первый яра вай, исламский конференция исламских государств аьркхийсуш кхузара. Азербайджанний, Саудовский Аравино, Россиян санкцеш я еза, тӀом сацбе аьлла деза, цхьа резолюция еза вай туда-сюда аьлча. Просто и аьлча болуш болу. Иран первый яра и ца дойтург. Цигахь мел Ӏийнарг бусалба пачхьалкхо, массара а отказаться дира. Азербайджанний, Саудовский Арави шиъ яра и голос айдинарг. Ла а ца доьгӀа. Просто ла а ца доьгӀан. И церан нах митингаш еш, ара а бой, шайн Ӏедал свергнуть дан а ца хьуьйсуш яра, цхьа санкци ца йира. Иранна Россино, и шена гӀуллакх дина аьлла, Бушерский атомный электростанци ю церан волуш. Цу Бушерский атомный электростанци дӀа чекхъяьккхар юлин яра церан иза, вайна гӀо дан дийр, чӀогӀа бусалба нах ма бу, супер чӀогӀа. Цигахь вай культури тӀехь, вай мотт буьйцуш болу нах бу, цу культури тӀехь йина ю шуна персидский культура, иранский государство юй, Кира Великий бохуш верг. Урарту 560-м, 550-м году йоьгӀанчу хенахь, йогӀинчу, завоевать динчул тӀаьхьа, цу метте хьалийна ю шуна цара. Оцу нохчийн мотт буьйцуш болу наха йитина йолу культури тӀехь, цара йитина йолу знанеш тӀехь, цара йитина йолу инженерный, религиозный, массо а хӀуманна цара охьабиллина бугӀан тӀехь йина ю шуна, тахана шуна йойсуш йолу Великий Иранский империя, Великий Персидский империя. Иза факт ю шуна стопроцентный. Римский империя ю шуна иштта греческий величайшие достижения, чӀогӀа-чӀогӀа развитие йина хилла болу, грекаш хилла болу. ЦӀе а йоцуш Ӏийна нах бу шуна и Прометей веанарг. Вай мотт буьйцуш хилла саг ву шуна цига веанарг. Вай ду бохург дац, я сан цхьа заслуга йолуш хӀума дац иза. Со кху дуьнен чохь вехаш 50 шо а дац. Просто вайна хаа деза и вайгара, вай культура царна, вай маза болуш, вай зӀе йолуш хӀума дуй иза. Иштта и дара сан шуьга ала, вежарий, йижарий. Вай Ӏела ца дойтуш, вай ле ца дойтуш, вай кхаа диний барт байта хьовсуш тийша вай. Иза вай йохуш ю шуна иза функция. Вай хила езаш ю шуна и функция. Потому что вайгара даьржина, вай мотт буьйцуш болу нахера даьржина, Делера ду иза, вайгара даьржина ду шуна и динош. Вай мотт буьйцуш болу наха даьржина ду шуна и, Дала цаьрга гӀолла даьржина ду шуна иза. ТӀаккха вай обязанность ю шуна и барт бан. ХӀинца ас дуьйцуш дерг, иза йоккха революционный хӀума ду иза. Просто шадолу дуьне карчаш дезаш хӀума ду иза. И я представляю, насколько буьйгӀаллана, оцу злона, шайтӀана новкъа ду ас дуьйцург. Я представляю. Ну и вай ца дича, вай цхьа миссия хила еза кху дуьнен чохь. Миссия хилара, вай Нохь-пайхамарийн тӀаьхьара хилар, цхьана Ноев ковчег тӀе хьавеана волу нах, Нохьий, цуьнца хьабаьхкина болу, цуьнан доьзалий, кхиболу нахий, цара даьржина долу хӀума ду иза. Даьржина долу дин ду иза. Бухахь бисина дуккха а нах хилла, шадолу адам делла ца хилла цу хенахь. Невозможно, даже генетически ДНК-ца а боху, что до потопа яха ДНК-ш ю, дисина дукха доказательств ю, что всемирный ца хилла и потоп. Ну, цу Ӏаш болу нахана церан дуьне ду иза, церан мир ю иза уничтожить динарг. Да, царна всемирный, царна мировой потоп хилла иза. А массо дуьнен чохь ца хилла. Цундела вай оцунах кхета а кхетта вай хилча, вай къаьсттина цхьа роль хуьлура вай, идея хуьлура вай. И вайца йогӀуш идея ю иза. Вай цкъа а ца хилла националисташ, вай цкъа а ца хилла фашисташ. Вай чӀогӀа мерза, вай гӀиллакх бохуш долу, гӀиллакх дацахь, бен хӀума ю олуш цхьа хӀума дара-кх. ГӀиллакх долуш хилла вай всегда. Даиманна гӀиллакх дӀадаьккхинчул тӀаьхьа вообще нохчий вац, потому что нохчий ногӀица вег ву, цигара хьадогӀуш ду и гӀиллакх. Дала кхетам лойла вай нохчий. Дала оха халчу хенахь, оха гӀучу хенахь, цхьана метте вай дегӀа-сегӀа а ца кхуьйсуш дац, оха турбулентный хенахь дац, кхунах арадовлийла-кх вай. Цундела Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала кхетам лойла-кх вай нохчий. Ас шу комментареш-м ца йийша, вежарий, йижарий, бехк ма биллалаш суна. ХӀинца юьйш ас, дӀаерзо гӀертара со. Мой отец был историком. У нас чистая история. Многие откроются. Будьте достойными своей истории, авангарда цивилизации. Асланбек, Дела реза хуьлда, иштта аьлларг нийса боху. Так, вайгара. Так. Собар делаш. Также по его гречески Луд пытались исправить на имя Ахтахот. Может быть, суна ца хаьа шуна, детальш ца хаьа шуна, ас просто хӀинца хьаеллуш йолу шайла история шуна, суна санна йовза йиш ю шуна, искусственный интеллект. Да, цара официальная история бен ца юьйцу. Но вайна ма хаьа къайле. Вайна ма хаьа шадерг, иштта если с этой позиции гӀерташ карадо шуна цигахь. Дала гечдойла. Хьасан Бакаев вара, цунах лаьцна ас иза шуна дуьйшур ду бохуш вара со, иза йиш ца йиш, ас кхуза опубликовать дина ю сан YouTube чохь. Авраам ИбрахӀим ву-кх, Авраам. Бакаев Мусас яздина вара. Авраам читал проповеди на хурритском языке, боху Бакаев Хьасанас. Интересный вопрос. На каком языке разговаривал Авраам, пророк Ибрахим, мир ему? Прежде всего отметим, что Всевышний Аллах в Коране говорит: «Мы отправляли посланников, которые говорили на языке своего народа, чтобы они давали им разъяснение». Сура 14, Ибрахим, аят 4. Следовательно, когда Авраам начал выполнять свою пророческую миссию, он принадлежал к уже существующему на тот момент народу. Был ли этот народ Авраама сынами Исраила, то есть теми, кто известен в современном мире как евреи? Нет, потому что сыны Исраила — это потомство 12 сыновей Израиля, Иакова, внука Авраама. То есть сам Авраам никак не мог принадлежать к народу сынов Израиля, будучи их прародителем. Таким образом, народ Авраама — какой-то другой этнос, не сыны Израиля. В одной из своих заметок я уже приводил данные, показывающие, что Авраам принадлежал к народу хурритов. Из этого следует, что проповеди Авраама и его наставления звучали на хурритском языке. И, естественно, паства Авраама, его последователи также являлись хурритами, потому что проповеди, читаемые на хурритском языке, могли быть понятны только хурритам. Появляется вопрос: если Авраам говорил на хурритском языке и провозглашал единобожие среди хурритов, почему современные потомки Авраама, евреи, говорят не на хурритском языке, а на западно-семитском? Ответ прост. С течением времени хурриты, потомки Авраама и его 12 внуков, подвергались ассимиляции, восприняв язык живущих с ними по соседству финикийцев и арамейцев. Однако важно отметить, что, потеряв хурритский язык, сыны Исраиля даже сегодня продолжают считать себя хурритами и называются соответственно, как пишет о том израильский историк Михаил Зильберман. Любопытно, что слово «цабар» или «цабар», обозначающее в иврите коренного жителя Израиля, уроженца страны евреев, восходит своими лингвистическими корнями к шумерскому наименованию хуррита Субир. Цабир олу жуьгташа, шумераш болуш дуьйна, да, Субир олуш хилла. Известный урартолог Пиотровский подтверждает, что шумерским и аккадским обозначением хурритов действительно являлось название Субир, Субареи, Субареи бохуш болу нах хилла. Примечание. Зильберман, М. И., «Этносы Ханаана и евреи», сетевой журнал «Заметки по еврейской истории», номер 10, 145, октябрь 2011 года. Пиотровский, «Ванское царство Урарту», издательство «Восточная литература», 1959 год. Страница 341. Если что, шайна езаш лаахь, со ссылка YouTube канал тӀе, цу чӀа ю шуна, Хьасан Бакаевс яздина йолу хӀара шайга. Дала гечдойла Хьасанин, иштта хӀума ду. Дополнительно, чтобы доказательство, дукха ю аьлла гӀерта цо и доказательстваш. Цу жуьгташна юкъехьа къам ду цу нохчийн мотт буьйцуш болу, хӀинца и Авраам ИбрахӀим вуй, цуьнан тӀаьхьенах бисана хьабаьхкина нах бу. Шаберш бац уьш. Цхьацца берш бу царех хьабойла. Цхьацца берш. Царна юкъахь, по-моему, Коины олуш фамилия ю церан. ХӀинца а даже шайн дин цара дуьйш, шайн Тора юьйш йолалуш хенахь, уьш дуьххьара вистхилийта безаш бу. Цаьрга Ӏедал дац. Царна Нух-пайхамарс ма-аллара, хьоьгахь дин хир ду, хьоьгахь Ӏедал хир ду аьлла. Хьо Делан лай хир ву аьлла, хьан жима волчуьнга. ХӀара воккханага, Яфет, иза Ӏедал хир ду, шолгӀа верг Шем, Сим, иза дин лелош хир ву. Цундела шаберш бац уьш. Иштта Ӏарбошна юкъахь ша волу Ӏарбо вац, Мухьаммад-пайхамарийн цӀийнах болуш. Къурайшийча бу царна юкъахь. ХӀорш Коин олуш, Коини, Каци, хӀинца даг ца йогӀу суна, иштта еш ас. Фамилияш, ши-кхо фамилия ю цигахь, главный фамилияш. Уьш тысячи бен бац, боьрша нахах, несколько тысяч мужчин бу уьш. Уьш полностью жуьгтийн мотт буьйцуш бу уьш, но тахана церан цхьа любой религиозный служба олу цунах, церан цхьа ламаз деш хенахь, дуьххьара и цу чохь валахь, и вистхилийта везаш ву цара, цуьнга доладайта дезаш ду хӀинца. Вай ламазан хьалха муха хӀотто саг, иштта цу Коин бохучарех хӀоттеш ву. А уьш ша прямой цу Авраамица цигара хьайогӀуш цуьнан ветка ю. То есть цу жуьгташна юкъахьа вайца ДНК йогӀуш, вай мотт бийцина болчу нахе тӀаьхьенах болуш нах бу. Кхийди шу, иштта ю хӀара система. Цундела массанхьа ду шуна иза. Римский империя ду шуна, Рим дуьххьара кхоллуш, цигахь нохчий хилла шуна. Цигахь и нохчи мо нохчи аьлча, цхьа со нохчи мотт буьйцуш болу, вай санна мотт буьйцуш болу нах хилла уьш. ЧӀогӀа интересно, невероятно интересно хӀумаш ду ваша. Цундела вай нохчалла вай лардой, вай дин вайн дуьхьал цхьа хӀума ца боху, цхьа дин ду иза. Нух-пайхамарс дийцинарг а, вай тахана долу бусалба дин а, Мухьаммад-пайхамарс, Делера салам хуьлда царна массарна, цхьа дин ду иза шадерг а. Вай и лардой, вай нохчалла лардой, вай дин лардо. Кхийди шу, хьан нохчалла иштта юй, сан хӀун яхьа дина иштта юй бохуш, специально вайн чу йиттина пропаганда чу уьш. Ца хууш болу безграмотный нах буй, царна хьан чу йиттина, со санна волчарна. ХӀинца вай кхета доладелла, кхета деза вай, дальше развиваться дан деза вай в этом направлении. Ключ у нас, как говорил Джохар. Абсолютно верно, Асланбек. И хийла дагадеъний хаьа, и он это тоже знал. ХӀинца ас шуьга дуьйцург, Джохарин кхин а дукха цунна гондахь, шорта историкаш бара, ша чӀогӀа грамотный саг вара, ну, искусственный интеллект иштта яцара, но цхьа грамотный историк юха хилчарна искусственный интеллектал дика хьадуьйцур ма дуй цо, искусственный интеллект нагахь кегабур пал. И нийса элира, и деза, хаа деза, амма хаа лаахь, научный метод лелае еза. Ша ерг лелае еза. Ша ерг лелае еза. Нельзя сказать, например, хӀунда аьлла потоп хилла, а наукано, о меттехь и ца хилла бохуш, и отрицать дан ца уьш, думать дан деза. Потому что иносказательно олу, и цхьа маьӀанца, мои дети олу. Хьан шадолу бер ду бохург дац иза. Или наш отец олу, и хьан да ву бохург дац иза. Это иштта олуш ду иза. Или наш мир аьлча, или наша земля аьлча, ша йолу земля яц юьйцуш. Это нам надо знать. Конечно, надо учиться. Деша деза, хӀинца вайгахь ша болу мотт бу. Кхийди шу, мел чӀогӀа революционный взрыв хир ю, хаьий шуна, вайн нохчийн къомо ешиг. Ядерный заряд ю. Цхьана хенахь, Европе хьан чу а баьккхина, къаьмнаш хенахь уже разлагаться деш, дикариш болуш, боьха а лелаш, кхин а лелаш хенахь. Цхьана хенахь Дала бахкийтина нах хилла кхуза. Церан йина цивилизаци шу, нохчаша ца йина иза. Нохчий кхайкхабеш хилла, нохчийн мотт буьйцуш болу нах, цара кхайкхабеш хилла иза. Кху къаьмнаш шаьш йина ю иза, Германино шен цивилизаци ша йина ю, итальянцаша шаьш йина ю, англичанаш шаьш йина ю иза. Ну, они основывались на божественном, Дала шайна даийтинчул тӀаьхьа. Цундела вай ю аьлла йиш яц и цивилизаци. Но таханлерчу дийнахь вай кхуза кхачара, тӀамца доьгӀна кхаьчча, муха кхаьчча, кхеран меттанаш хууш, кхеран университеташкахь доьшуш долуш вай кхуза кхаьччахьа, представьте себе новый заряд энергии ю-кх вай кху чу тухуш ерг. Представьте, и вайх ца тохийта гӀерташ, вай ваххабисташ ду, террористаш ду, исламисташ ду, хӀун яа динарг ду бохуш, гӀаьскхи бу болх беш. Потому что вай ма-дарра кху дуьненна, Европана вай довзий, вай Ӏилма долу нах, вай учёныйш, вай бер, вай кегий нах, но время нужно, немножко нужно время. И хуьлий, вай, мы такой вклад внесём в эти страны. Цундела олу ас даиманна шаьш дехаш йолу пачхьалкх ю, хӀара вай пачхьалкх ю шуна, вторая родина ю шуна, хӀорш ларбан беза шуна, кхеран сий дан деза шуна, кхеран культура, кхеран мотт кхаьнчул дика Ӏамабан беза шуна вай. Кхийди шу, вай кхаьнчул а дика хаа безаш бу кхеран мотт, кхеран истори, кхеран культура. Потому что вай кхеран истори вай ахка дуьйладелчу хенахь, вай цхьана хенахь вай дайша кхаьрца вовшах кхетта, кхаьрца цхьаьна Ӏийна, цу тӀе догӀур ду шуна иза. И кхана хаьа шуна Кавказера, немцаша боху иза, дуккха кхечара а боху. Кавказера хьаяьлла ю боху шуна кхара, шайн хилла йолу заряд цивилизации шайга. А вай нохчий санна вай гӀиллакх леладора-кх вайн гондахь болчаьрца. Къехха а ца къеш, а, керста ву хӀара, ва хӀара кафир ву хӀара. Цхьа бред собачий, да, бред юьйцуш охьахевшина цхьа нах бу-кх, шаьш цхьанна а хӀуманна, я цкъа а книга еш а боцуш болу нах. Оцу, наоборот, нохчийчуьнца санна гӀиллакх леладо уьш. Да, нохчи, да, цуьнан кхин дин ду, конечно, цуьнан кхин культура ю. Хьо, как снег на голову, хьо хьавеана ма ву кхуза. Цундела цуьнан культура уважать деш. Как а нохчи муха вийр вара хьайн юьртахь Ӏаш волу, хьайн лулахь Ӏаш волу? Иштта а хьайн лулахь Ӏаш волу немцо верг, француз верг, англичанин верг. Хьо цуьнга хуьлий, валлахӀи, шу дезалур ма ду царна. Вайна ма хаьа иза. Везало-кх нохчий. ГӀарчӀ аьлла волу, шен нохчалла лардеш волу. Не цаьрца царний къаркъа а муьйлуш, цхьа пайда боцуш лелаш верг. А, шен хӀума лара а деш, гӀарчӀ аьлла шен лелаш верг. Да, яккха иза пет яккхара шен магийна ду ца боху шуна ас. Вообще боху ас, да. Но цхьа шен нохчалла лардеш хьан вохуш, Нохч-пайхамарс вино молуш хилла, Делера салам хуьлда цунна, массарна запретить дина ду, бусалбачу наха мала йиш яц шуна иза. Но вообще боху ас. Цундела иштта вай хуьлура, вай дезалур дара кхарна, вай доьзалш, вай бераш дезалур дара кхарна. ТӀаккха вай кхарна вклад йийр яра, йоккха мощный заряд хир ю, чӀогӀа доккха хӀума ду шуна хӀара, вай кхуза кхачар. Кхузара вай дода гӀерташ бу шуна, хӀара гӀаьскхи провокаторш буй, гӀаьскхи буй. Вай хӀунда угроза юй, терактш юй, хӀунда динарг дуй, вай иштта дуй бохуш хӀумаш дуьйцуш. Иза юххе а ца дуьйцуш, шаьш нохчийчуьнца санна, нохчий болуш санна сий деш, дагӀий шаьш шайн доьзалш кхиабайша нохчий. Валлахи, биллахи, чӀогӀа будущее ма ю шуна вай кху Европехь. Шуна гур а ма ду, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Рунический алфавит. Окей, вайгара хьаэцна хила мега иза. Вполне возможно. До прихода Ноха были и остались все народы мира, по сути, согласные евреи, наши братские народы, как бы там их враги не насмехались, глупые, но есть у них возможность переосмыслить любовь к нашему общему. Да, ну, цхьа хӀума ду шуна. Вай всю историю кхечу наха лелош долу дин дуй, хӀинца оцу Урарту, Митания бохуш, Урартул хьалха мощнейший государство, иза хурриташ бехаш болуш, цу Урарту через 300 лет, через 500 лет и уже Урарту кхоллаелла. Оцу наха кхечу динашка цхьа запрет еш ца хилла. Представить дай аш? Шаьш иштта шайн дин лардеш, единобожие ларъеш хьабохуш хилла уьш, кхин динаш вообще запрет еш ца хилла цара. Хьо ламаз, хьо иштта тийши, пожалуйста. И люди сами начинали кхара дийлеш шуна тӀетовжа. Ахь цунна ницкъ беш хилча, ахь цуьнга харцо юьйцуш хилча, ахь цуьнга охьатаӀо хилча, в религии нет принуждения олу-кх. Ахь муха вийр ву принудить, даг чохь хила дезаш долу хӀуманна? Муха вийр ву? Да, кхера а вина, кхера а вина. Ахь цхьаъ дойтар ду цуьнга. Но хьо кхерам дӀабаьлча тӀаккха, ша верг бахир ву иза. Дагца тӀелаца дезаш ду иза, дагца, синца, коьртаца. И ду самый главныйнаг. Оцу тӀе даккха дезаш ду вай. Или шу оцу тӀе даккха дезаш ду. Цундела хьо иштта вуй, хьо вуьшта вуй, ма баха, ма векъа, ма хьекха, сиза ма хьекха вайна юкъе. Ма де иза. ХӀунда деш ду иза? ХӀунда деш ду? Хьан а вен, кхузахь вехаш ма ву. Хьан йоцу государство йолуш вайнаг хьан ма яьккхиний гӀазкхаша? Оккупировать ма йини, Ӏаш ма буй ваша? Сий де, хьайн тӀе а лаьцна, хьо деш хилча, хьо нохчий валахь. Нохчийчо сий дан дезаш ду. Иштта хӀума ду. Мой отец был историком. У нас чисто история. Многое откроется. Будьте достойны своей истории, авангарда цивилизации. Абсолютно так. В пирамиде Аллах везин волу сохранил египтян и персов. Есть эти постройки, они ведут к низу вверх, создавая пространство колбы. Это им строит Нох и его потомки нефилиты. Адама последнего 30-й по метр. Ца кхета со до конца а бохучу, но лекхе хилла боху цу хенахь нах. Ткъа и лекхе хилара тоже цхьа причина ю. ХӀинца вай сравнить дича, Южный Корея, Северный Корея ю. Бекъабелла, цхьа къам долуш Ӏийна бу-кх уьш. Бекъабелла уьш, ну, может быть, 70, 100 лет, 70 лет ду-кх уьш, вовшенца тӀемаш бина бекъабелла, да? Кхо чкъор где-то, иштта хийца хан яьлла-кх церан. Северный Корея берш, вообще диктатура строго ду, логӀий бу. Южный Корея, яг цигахь демократия, свобода. Демократия боху, кстати говоря, и ала гӀертара со дийцина, нохчалла боху ду шуна. Демократия боху, свобода боху, нохчалла боху ду шуна. Цу Нохо пайхамар, просто на сегодняшний лад вай изучать ян езаш, вай вклад ян езаш хӀума ю шуна демократия, кстати говоря. Цундела чӀогӀа важно ду шуна. Ха. ТӀаккха логӀий лекхий бу. И я предполагаю, что хьо ницкъ хуьлуш, хьо угроза йолуш хенахь, хьо постоянно иштта сжиматься. Ну, это философская теория у меня, да. А хьо свободно хилча, цу хенахь вообще свободно хилча, цхьа банкаш ца хилла, кредиташ хьуна дала, короче, я цхьа проблемаш ца хилла, не, абсолютно маьрша нах хилла, и они были там огромных метров, баккхий болуш. Цаьрдина хила мегаш ю боху иза, да? Цо, Амин Умаров бохучун боху. Уггар шийра пирамида 5000 шо хьалха йина, церан гиритех и хьал делла долу хи. Церан гиритех. Вполне возможно, 5000 шо хилийта уьш пирамидаш. 5000 шо. По-моему, 2000 и, иштта, 3000 бохуш до нашей эры хилла ю. А потоп как раз может быть после потопа. Ну, суна ца хаьа шуна иза бакъдерг. Но интересно тоже узнать. Где-то со дня нашего пророка Нуха, мир его потомкам, где-то прошло 5-6 тысяч лет. Да, иштта хуьлу-кх иза приблизительно. Хьадийцарехь дуй. Гипотез нийса ю, Аслан. Вот и иза дика хета-кх суна, да. Кстати, бусалба дин дуьххьара даийтина ду. Бусалба дин боху, хӀун боху ду? Бусалба дин бен даийтина дац. Бусалба дин Дела цхьаъ хилар ду. Всё, и бен дан а дац. А дуьххьара даийтина тӀаьхьа Ӏийса пайхамарс иза дуьйцуш хилла, Мусас иза дуьйцуш хилла, Мухьаммадса уже полностью объединить дина и шадерг в один. Для всех. Универсально для всех аьлла дац. Кстати, сегодня, что нам заменили нашу землю чеченцев, их название, скорее всего, они курды. Ца хаьа суна иза аьлла. Ялсаманехь хӀун дин леладина цара? Суна ца хаьа, ялсаманехь хӀун дин лелийр ду цара? Шайн Дела а волуш, ган а гуш, вуй хууш, баьхна-кх уьш тӀаккха. Суна цхьа дин лелийра цара, хӀун лелийр ду? Нохчалла ду-кх цара хьадеънарг. Тахана вайна хьакхаьчнарг Нохь пайхамарийн нохчалла ду. ГӀиллакхий, моттий бу. И всё, там ламазаш деш бара цу хенахь, пхи ламаз дора цара, ца дора. Я не знаю, цкъа хезна дац, и Мухьаммад пайхамарс юкъадаьккхина ду и ламаз дар. Пхи ламаз дар. Цундела цунах дерг аьлла суна пага биргал ца хаьа. Ну, дӀа ма кхаьчна ас. Суна цига дӀа ма кхаьчна ас, цигара цхьа стрим йийр ю шуна, этар ю шуна, дац. Кремль — одна из ставок дьявола. Я думаю, это главная ставка дьявола. Главная ставка. Все узурпаторы там в стене похоронены. Да. Ингушетия, Грузия, Осетия и других от рук этих уродов, карателей, женщин, стариков, детей пострадали, хотя им ответ прилетел сразу, было, конечно, разыграно. На своих детей. ГӀалгӀай, нохчий бац боху. Мегар ду, Султан. Ну, Так, нохчийн къам сийлахь ду, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, Асланбек. Тогда и наш народ был истребить ими же приготовлен тех людей мирных, кто устали от столетий оккупации. Тогда и наш народ был так. Путин, как и все, брат, кукла этих правителей подземелья. Да, я думаю, Путин не главный, да. Наш меч сегодня, нохчи вежарий, знание. Да, совершенно верно. Есть одно но. Но нас с этим правительством много что связано, делает по-своему похоже, но их же правилам игры в семейных отношениях. Но самое главное, у нас есть общая проблема, это страхи. Ну, историю я много лет лепил, брат Асан, YouTube это всё в одном контенте не выдаёт, это всё по-разному, волю показать Аллаху Всемогущему. Так. Цхьа хаттар дуй шу кхузахь? Ранее Рим старейший была все в Испании, что Карфаген, Троя, Александр, Иерусалим. Да, совершенно верно. Вежарий, оцу тӀехь аса стрим дӀаерзайо, Дала мукъалахь, кхана стриме хьожур ву со, ну, пока ничего не обещаю. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вайна кхетам лойла, Дала Ӏалашдойла нохчийн къам. Вай Ӏен ма дайталаш. Вай Дала диканиг дойла массо а хӀуманах, Дала тӀаьхье беркате йойла таханлера вай стрима. Ӏадика йойла, марша. Ас цхьа нийса ца аьлла, я цхьа бусалба динца ца догӀуш цхьа хӀума аьлла, я цхьа хӀуманна тӀехь ас интерпретаци еш, нийса выразиться ца дина, я сайн ойла нийса ца аьлла, ца хууш аьлла ду шуна, суна бехк ма биллалаш, суна къинтӀера довлалаш. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала нохчийн къам сийлахь дойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шадерг Ичкери хир ду, нохчийн къам дийна а ду, хир а ду. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.